Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, туруккутун тупсардын. Үтүө сарсыарданан, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эҕэрдэ. Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн сэтинньи ый тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ. Бэнидиэнньик. Саха национальнай көрдөрүү-иһитиннэрэр компания күөх экраныгар саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалаата. Бу нэдиэлэ устата биһи көрөөччүлэрбитин ахтаан-хуохтаан аҕай кэллибит. Нюргуяна Ботуева. Уонна Роман Алексеев эһигини кытта бииргэ буолуохпутунан дьэ билигин уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ уонна итии үүттээх чэйгитин куттан олорон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оннукун отон биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги күн-дьыл туругун билсэбит. Онон болҕойуоххайыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта тиэрдэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска этинни тохсус күнүгэр киин улуустарга сарсыарда хүрбэ сүрбэ алта күнүһүн уонаҕыс сүрбэ икки, илин эҥэр улуустаргар сарсыарда хүрбэ аҕыс 34 күнүһүн сүрбэ үс сүрбэ аҕыс градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда хүрбэ үс сүрбэ алта күнүһүн уонаҕыс 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 30, күнүһүн 14, сүрбэ 4. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ 5, 34, күнүһүн сүрбэ 5, 30. Арҕаа улуустарга сарсыарда 16, сүрбэ 7, күнүһүн 9, 18 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 14, сүрбэ 4, күнүһүн 14, сүрбэ 4. Дьааҥы 16, 32, күнүһүн 17, 30. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 18, сүрбэ 5, күнүһүн 13, сүрбэ 2. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус тымныы этэ, салгын баттааҕына 756 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар уларыйар дьартыаллаах, күндэҕэ 2 күһүрэр түгэнигэр 7 метр түргэннээхтик үрүөҕэ. Күнүһүн 17-19 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ бүгүн иһитинэллэр. Ити курдук күн-дьыл туругун биһиги билистибит. Саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ, саҥа үүммүт үлэ, үөрэх нэдиэлэтигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан үүммүт саҥа күҥҥэ республика сонуннарын салгыы билсиэххэ. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Стационарнай балыыһаларга элбэх кырдьаҕас киһи коронавирустан киирэр уонна улаханнык бэргээн сытар диэн тустаах клиническэй балыыһа инфекционнай ыарыыларга киинин салайааччыта Екатерина Трифонова этэр. Бу госпитализация ирдэбиллэрэ уларыйбыттарын кытта ситимнээх диэн кини бэлиэтиир. Үгүс киһи тыҥата букатын бүтэн мөлтөх туруктаах киирэр, сорохтор тыыналларын ыарырҕаталлар. Холобура, бу хаас оннук ыарыһахтар быдан аҕыйах эбит буоллахтарына билигин биллэ элбээбиттэр. Аны туран атын органнара мөлтөх дьон ковидтаан аанньа үтүөрэн кэлбэттэр, бу хаас аһаах доруобуйалаахтар бэйэлэрэ буччум сылдьыбыт буоллахтарына, билигин холкутаан доҕотторун аймахтарын кытта алтыһаллара үксээн, вируска хаптараллар диэн киин салайааччыта этиилээх. Дьокуускайга уонна куорат таһыгар 23 биэрэстэлээх суоллары мүннээн бүтэрдилэр, уулуссалары хаачыстыбалаах уонна куттала суох айан суола диэн национальнай барыл иитинэн көннөрөн тупсаран биэрдилэр. Төһө да ковид дьаҥа туорайдаатар былааннаммыт үлэ ситтэ, бүгүҥҥү күҥҥэ хамыыһыйа үс суол үчүгэйдик өрөмүөннэммит диэн быһаарда. Өссө 16 уулуссаҕа үлэни сыаналыахтаах. Куорат дьаһалтатын салайааччытын солбуйааччы Евгений Григорьев ааспыт сыллааҕы итэҕэс-быһаҕас хатыламматын туһугар бэдэрээттэспит тэрилтэлэри кытта кэмигэр сөбүлэҥ түһэрсиллибитин бэлиэтээтэ. Быйылгы үлэ этэҥҥэ ааста. Хомойуох иһин онтон бу сыл барыбытыгар көрдөрдө. Холобур, пандемия условията кэлэн кэтэспэтэх өттүбүтүттэн ыарахан көһүннэ. Ол да буоллар, национальный проекка былаан үлэтэ туруоруллубут үлэтинэн барда. Бүтүөхтээх кэмигэр бүттэ. Эһиилги сылга биһиги 18 суол оҥоруохпут куоракка. Ол курдук проспект Ленина бар. Хаамай улахан үлэбит. Ол үлэ улаана үс сыл тухары барыаҕа проспект Ленина. Бу сотору ноябрьтан ынара зала көтүттэн үлэ хаҕылыахпыт. Кэбээйи улууһугар Сэбээн көлүн көлүнэн массыыналар сылдьан эрэллэр, 120 тоннаҕа диэри уйуктаах техниканан дьон Батамайтан Сиэгэн күөлгэ диэри айанныыр. Онтон манна хаары анньан мууһу көйөн кыһыҥҥы суолу прогноз компания оҥорбута. Аны өссө массыыналар бу ыйга Ленскэй, Хамара уонна Хампа Мукучу хайысхаларынан Амма өрүһү туоруохтара. Хоту сир хоһуун дьоно 155 тыһыынчаттан тахса табыйар туйахтааҕы иитэр санаалаахтар. Быйыл халлаан хойукка диэри сылаас туран, 2 нэдиэлэ тардыллан, ыстаадаларга табалары дьэ чуолкайдаан эрэллэр. Таарыйа ветеринарнай үлэһиттэр сыстыганнаах ыарыыттан харыстыыр быһыылары биэрэллэр, онтон туундаралаах сирдэргэ Анаабыр уонна Аллараа Халыма табаһыттара кыылларын ахсаанын чопчулаан сылдьаллар. Илья Спиридонов аатынан Анаабыр тэрилтэтэ аҕыс ыстаадатыгар 13 тыһыынча 600-тэн тахса табаны иитэллэр. Хоту сиргэ от ыйыгар сөрүүн соҕус буоллаҕына, атырдьах ыйыгар куйаас сытыылаан табалар көхсүргээбиттэрэ. Аны туран икки ыстаадаҕа атахсыт ыарыыта көбөн уустук соҕус сайын ааста. Ол да буоллар табалар этэҥҥэ кыстыыр сирдэригэр киирдилэр. Уопсайынан ыллахха, хоту улуустарга сайыҥҥы үлэ эрийэ-дэхси ааһан, аны кыстык түбүгэр түстүлэр. Төрдөн 4 тыһыынча тугутул буппут. Онтойбутун иитэн таһарааммыт эмэ бырыһыаммыт былааммытыгар 60 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Онон 60 бырыһыаҥҥа итинник среднем по республике көрдөрөр показатель тиийдибит диэх наада. Онон быйыл былааны толороһоммут былырыыҥҥы сылы кытта холоотоххо уонтан тахха тыһыынча табаны элбэх иһэбит диэх наада. Онон сыл түмүгэ бу реализация түмүгүнэн биллиэҕэ. Онон былааммытын 105 тыһыынча 905 табабытын былааммытын толорорго эрэллээхпит. Россия мин историям историческай парка тэлгэһэтигэр «Здесь был» диэн ураты арт-эбийиэги арыйдылар. Бөдөҥ композицияны оҥорор туһунан этиини куорат олохтооҕо Лада Евсеева көтөхпүт. Кини бу толкуйунан бүтүн Россиятааҕы «Культурный след» диэн конкурска кыттыбыта. Дьүүллүүр сүбэ 64 эрэгийиэнтэн 800 киһи кыттыбытыттан 5 бастыҥ бырайыагы талбыта, олор истэригэр «Здесь был» арт-эбийиэк хапсыбыта. Өйдөбүнньүк стеллата хотугу таба быһыылаах тимир лиистэргэ араас сылларга республикаҕа кэлэ сылдьыбыт 29 биллиилээх дьон автографтара, Саха сирин туһунан санаалара суруллубут. Хасырдааҥҥы сонуммут итинник, харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, истиҥ сыһыаны сылаас мичээр кутары бэлэх ууннун, күндү көрөөччүлэрбит. Биһигинниин салгыы саҥа күнү көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Көрөөччүлэрбит, уонна бүгүн сэтинньи ый 9-ус күнэ, бүгүн аан дойду үрдүнэн тулаайах оҕону иитии күнэ бэлиэтэнэр эбит. Ону тэҥэ бүгүн дойду үрдүнэн бу Гиннестер рекордарын кинигэтэ күнэ бэлиэтэнэр эбит. Оттон бу кинигэҕэ биһиги Сахам сирэ эмиэ кыттыгастаах, хаста даҕаны биһиги бу кинигэҕэ киирэн турабыт дии. Сөп, Уонна оттон маныаха бу бэнидиэнньиктэн саҕалаан оскуолаҕа оҕолор оттон эмиэ бу сынньалаҥ кэнниттэн дии. Үөрэхтэрэ дьэ саҕаланна, онон дьэ төрөппүттэргэ, оҕолорго уонна оттон эппиэтинэстээх биир чиэппэр саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Оннук. Биһиги сибээстэһэр нүөмэрбитин эһиэхэ ханаппакка олорор эбиппит. WhatsApp-пыт 89 14 279 22 62. Бу нүөмэргэ эһиги тэттик илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарыҥ, түгэн көһүннэҕинэ биһиги өҥөйүөхпүт. Сөп, дьэ уонна үүммүт саҥа күҥҥэ биһиэхэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин болҕойон истиэххэ уонна көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, үлэ хобдох түмүгүттэн хомойбот гына сүүрүгү өксөйө сатаама, атыттартан ураты буолуоххун баҕардаххына да сиэр быһыытынан дьаһан, бэйэни эрэкэлээмэлиир, хайгыыр кэм буолбатах. Оҕус, тыын ураты суолталаах соругу толорууга кэтэмэҕэйдээбэккэ ылсан ис. Ол сыраҕын-сылбаҕын ылбахтыы гынан баран, ситиһиилэнэр чинчи улахан. Бэйэҥ эрэ саарбахтыы саныыр, бэйэҕин сыаналаммат түгэҥҥэр ким да онно болҕойуо суоҕа. Игирэлэр, дьулургун, санааҕын эрэ уурдаргын ситиһиилээх нэдиэлэ иһэр. Бэйэҥ тэтимҥинэн эрдэттэн ылыммыт былааҥҥар олоҕуран, чуолаан уруккуттан ыра санаа оҥостубуккун олоххо киллэрэргэ ылыстаххына, ордук табыллыаҥ. Рак. Хорсун бырайыактары киллэрэргэ, карьераны тупсарарга бэртээхэй нэдиэлэ. Сүрүнэ туруоруммут сыалгын ситиһэр, баар уустуктары кыайар санааҥ күүһүрүөн эрэ наада. Киирэр иһитиннэриини барытын ыраас мууска ууран, ылынан иһимэ. Хахай. Дьылабыай партнердары кытта үөскээбит боппуруостары быһаарсарга соччото суох кэм. Хайа хайаҕыт да баһылыыр-көһүлүүр миэстэни ыла сатыа. Биир тылы буларга кыһамматыҥ ордук. Кыыс, бэйэ бодоҕун эмоцияҕын көрүнэ сырыт, биир баһыттан иккис баһыгар көтүүлүргүн тохтот, уустук сыһыан түһүмэҕэр үктэммиккин, онон доҕотторгор, кэллиэгэлэргэр уонна бииргэ үлэлэһээччилэргэр ураты болҕомтолоохтук, харыстабыллаахтык сыһыаннас. Ыйааһыннар, сүрүн күүскүн санааҕын тулалыыр эйгэҕин кытта өйдөһүүгэ туһаай. Олоҕурбут сибээһи быһарыҥ, үлэҕин уларытарыҥ эбэтэр саҥа тапталы булаһатыырыҥ сыыһа буолуо, баары сыаналыы үөрэн. Скорпион, нэдиэлэ саҕаланыыта бизнескэ барсар кэм. Ол быыһыгар эн арамаантыкаҕа, ыраланар турукка тиийэ туруоҥ. Ол куһаҕана суох, ыра туоларыгар тоҕоостоох күн-дьыл турар. Охчут, бу нэдиэлэ быраабылатын эн олохтуугун. Онон тугу эрэ сөбүлээбэт түгэҥҥэр ол тус бэйэҥ тугу эрэ бутуйбуккуттан тахсыбыт буолуон сөп. Үлэ да үгүөрү буолуо эрээри, төлөбүрэ да ботуччу буолуо, эбиитин тус кыһалҕаларгын умуннара быһыытыйыа. Чубуку, санааҕар иннигин халыҥ эркин бүөлүү түспүт курдук, ол эрээри сыалгын сорук. Ити курдук биһиги сулустарбыт сүбэлэрин көрдүбүт. Бэйэҕит оттон хуруллан турар аахпы буолуохтааххыт. Бу сүбэлэри ылынааҥҥыт эһиги бу саҥа үүммүт күҥҥэ эрэллээхтик, эрчимнээхтик үктэнэн киириҥ. Ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна оттон кэнники кэмҥэ даҕаны уруу туруккаттан саха киһитэ былыр-былыргаттан бу отунан чэй оҥороллор, эмп оҥороллор, аска куталлар дии олус диэн туһалаах сүбэлэри этэллэр биһиэхэ. Ол курдук кэнники кэмҥэ эмтээх отунан эмтэнии суолтата улааттар уонна туһаныыта элбээн иһэр. Ол эрээри ардыгар эмтээх отоннугар сыыһа атын көрүҥ үүнээйилэри эбэтэр дьааттаах оттору хомуйуу баар буолла. Онуоха дьэ отоһут дневнигэ кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Эмтээх от туһунан информация олус элбэх. Ону сааһылаан, наардаан, хас биирдии киһи мунаахсыйбакка эмтээх оттору сөпкө туһаннын диэн хас да түһүмэхтэн турар кинигэ серията күн сирин көрдө. Манна араас ыарыыларга туттуллар оттору билэ үөрэниигэ, эмтээх оттон эмп оҥорорго, онно сөп түбэһэр диета, үүнээйилэри үүннэрии, онтон да атын туһалаах сүбэлэр киирдилэр. Кинигэ бастакы чааһыгар киирдэ судургу теория, практика, киһи бэйэтэ толороругар анал сирэйдэрдээх. Кинигэ 13 түһүмэхтэн турар. Эмтээх оттору сөпкө буларга үөрэтии, отоһут мала тэрилэ, дьиэтээҕи фитоаптечканы оҥостуу, рецептар, үүнээйилэри хомуйуу, хатарыы, харайыы, онтон даҕаны атын араас сүбэлэр. Кинигэ ааптара Лена Георгиевна Кривошапкина фармакология билимин хандьыдаата. Тускутугар туһаныҥ. Тускутугар туһанын күндү көрөөччүлэрбит, биһигин биһиги салгыы баран иһэбит. Бу күннэргэ ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов, Дьокуускай куорат улуустарыгар таххан олохтоохтортон Саха суруйааччыларын дьэ төһө билэллэрин ыйыталаста, туоһуласта, ол туһунан билигин эмиэ кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ама түгэһэп. Дала. Бу күлүмнүүр да. Орномолла. У меня нет времени. Ама түгэһэ. А, Далан. Ага. Күлүмнүүр. Суорнумалла. Аа. Ааттарын билэбин, но худайдаана билбэппин. Мординов да? Эй, амма чүүйэдэ. Мординов сөп. Ойны билбэп. Далан. Ончу. Күлүмнүүр. Күн уурустырам да. Э, ким ди? Бу музей оҥорбут киһи ким диэн этэй? Туохха? Сорун омоллоон да? Ой, точно не могу сказать. Амма түгүйэ. Э, а, а, ох, да ты. Далан. Ага. О, ох, Вообще нет. Суорнумалла. А. Так, Мординов тайдакты. Амма түгүйэ. А, амма түгүйэ. Ата бу? Далан ди. Далан. Бу оллана ким ди? Та. Күлүмнүүр батак татынды. Күлүмнүүр аха. А, буттан суоруна олланың олар. Харыяччы битче. Ой, долгуйум кәстем. Амбаччыга дьиэр гыммытым Эми хоруйааччы Данила. Ох, Данила холбата. Даниладым. Дала. Ким этэй? Эмиэ күлүмнүүр. Бу ким театрбыт. Театр имени Сорун Омоллоон. Дьэ курдук көрөн аастыбыт, оттон биһиги бу саха литературатын, тылын, өһүн үөрэппит биһиги бастыҥ классик суруйааччыларбытын ото оскуолаҕа аттан кинигэлэргэ не карточкалара бааллар дьэ. Отон маннык холобур улуссаҕа яха тиийэн кэлэхтэринэ киһи соһуйан даҕаны баар сыыһа тиийэн Аһара соһуйан билбэтэх эмиэ буолуохтарын сөп, онон биһиги билиэх тустаахпыт диэн. Мана биһиэхэ WhatsApp-ка ыйыппыттар бүгүн тэттик хонуҥҥут таҕыста дуу, илик ту диэн, онон билигин салгыы тэттик сонуннар, биһиги аан дойду хонуннарын эһиэхэ анарын кэпсэбит баһаалыста. Дьэрэ ол курдук биһиги билин тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Оҕо саамай сөбүлээн көрөр Baby Shark диэн ролига Деспасито диэн ырыа рекордун Ютубка куоһарда. Оҕолор Акуленок диэн үҥкүүлэтэр кэрчик мультиги көрбүттэрэ 7 миллиард 4 8 мөлүйүөҥҥэ тиийдэ. Санатан эттэххэ, бу иннинэ саамай дьон-сэргэ көрөр видеотынан Ютубка Деспасито диэн 2017 сыллаахха хит буолбут ырыа клиба буолар. Бу клибы 7 миллиард 39 мөлүйүөн киһи көрбүтэ. Маныаха күн-түүн бу мультик көрдөрүүтэ улаатан иһэр дииллэр. Салгыы барабыт. Klein Air Car диэн көтөр кыахтаах тимир көлө халлааны аан бастакытын дабайда. Бу тимир көлө бырайыагын ааптара Стивен Клайн диэн аэронавтикаҕа опыттаах киһи буолар. Тимир көлө айаннаан иһэн трансформацияланар кыахтаах диэн суруллар. Ол эбэтэр суоппар эбэтэр олорсон иһэр киһи тимир көлөттөн тахсаллара ирдэниллибэт. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, бэрэбиэркэлэри этэҥҥэ аастаҕына, 3-4 киһи олорор миэстэлээҕи оҥороллоро күүтүллэр. Ону тэҥэ бу маннык ураты көтөр кыахтаах транспортка лицензия берер туспа сокуон хамыыһыйа тэриллэрэ күүтүллэр диэн суруллар. Билигин салгыы Сахабыт сиригэр кэлэбит. Ол курдук Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, билигин Чурапчы улууһугар Улахан Күөл диэн сиргэ олохсуйан олорор Саха Республикатын спордун маастара Аял Семен, Адам Семенович Таныков спортивнай тренажер оҥорон социальнай ситимнэргэ кэрчик видеону үллэһиннэ. Билигин биһиги салгыы кини туһунан көрүөххэ. Хоһуун уолаттара иннин диэки хорсуннук хаамаллар, хараҥа күүстэртэн чаҕыйбаттар, ханнарын тоҕортон толлубаттар. Саха омук уолаттара дьиҥнээх саха чулуулара, сырдык олоҕу батыһын, куһаҕантан киэр хайыһын. Саха омук уолаттара дьиҥнээх саха хоһууттара, сайда туруун куруутун, инники буолун өрүүтүн. Саха омук сэмэй уолаттара куһаҕан дьаллыкка ылларбаттар, кэрэҕэ сырдыкка талаһаллар, инники олохпутун түстүүллэр. Саха омук уолаттара дьиҥнээх саха чулуулара. Ити курдук оҕо даҕаны, улахан киһи даҕаны эрчиллэр, чэбдигирэр тренажерун оҥорбут Саха Республикатын спордун маастара Адам ити туһунан ити курдук биһиги кини туһунан сюжеты көрдүбүт. Биһиэхэ Адам Таныков оҥорбут тренажеркатын көрдүбүт. Онтон көрөөччүлэр эһиги эмиэ холобур оҥостоҥҥут ити курдук дьиэҕитигэр оҥостуоххутун сөп. Салгыы барабыт. Эдэр бэйиэт Елизавета Мигалкина «Дьол баар» диэн саҥа кинигэтин таһаарда. «Дьол баар» диэн хомуурунньук ис хоһоонун туһунан эдэр поэт маннык кэпсиир, ону салгыы көрүөххэйиҥ. Күндү сахам дьоно, бука барыгытын кытта үөрүүбүн үллэстиэхпин баҕарабын. Ааспыт ыйга Бичик кинигэ издательствотыгар «Дьол баар» диэн ааттаах хоһооннорун хомурунньуга күн сирин көрдө. 2014 сыллаахтан бу бэһис хомурунньугум буолар. Бу хомуурунньукка киирдилэр уруккулуу фольклорнай хабааннаах хоһооннорум уонна 2 сыллааҕыта куоракка көһөн кэлбиппинэн сибээстээн тыа дьоно куоракка көһөн Кэлэн кэлэн көрсөр моһоллорун, түһүүлээх-тахсыылаах куорат олоҕун толуйбуппун көрүөхпүт. Ийэ уонна оҕолоро биһиги олохпут, билиҥҥи буола турар олох кырдьыгын булан ылыаххыт диэн сэрэйэбит. Кинигэм сэмсэ тылын поэт Елена Курсуннаах суруйбутугар махтанабын. Кинигэм ойууларын уруһуйдаан көмөлөстүлэр художниктаах Ньургуяна Амырдаева, Федосий Заровняев, кинилэргэ эмиэ махтанабын. Ону тэҥэ бу хоһооннорго сурулуннулар ырыалар, тойуктар, Олоҥхо театрын артыыстарыгар, эстрада театрын артыыһыгар Лисаҕа, музыкальнай колледж преподавателигэр ырыаһыт Арчынаҕа уонна да туттарга барҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Маны кытта мин эйиэхэ биир хоһоонун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллүөм. Эн кынаттааххын уонна халлааннааххын, ону кытары сирдээҕи ытык аналлааххын, тыынна ылан уоскуй уонна суруй, сирдээх халлааны кардыгар дьол баар сорох ардыгар. Биллэн турар, бүгүн биһиги биэриилэрбит, биэриибит скайпынан быһа холбонулардаах, итиэннэ студияҕа ыалдьыттар даҕаны кэлиэхтэрэ. Ол курдук билигин биһиги бастакы холбонуубутун кэпсэтэбит. Оннук. Улууста, улуустааҕы IT кииннэр сайдыылара диэн тиэмэннэн бүгүн биһиэхэ инновационнай сайдыы отделын халайааччыта Мичил Игасов холбонор. Мичил Юрьевич үтүө хасырда. Мичил Юрьевич үтүө хасырданан бу билиҥҥи туругунан Саха сиригэр IT кииннэр төһө элбэхтэри? Үтүө сырынан бастан туран туох техмаров бу 2018 сыллаахха сэтинньи 6 күнүгэр биһиги главабыт укааһынан бу 24 сылга дылы уһатта IT киин арыйыахтаахпыт. Билиҥҥи туругунан 5 IT киин арыллан турар. Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Ньурбаҕа, Орто Халымаҕа, Сунтаарга. А так бу ааспыт нэдиэлэҕэ 2 күннээх күүстээх интенсив ыыттыбыт биһиги улуустар улуустарга. Ол онно буоллаҕына биһиги ыам ыйыгар, бэс ыйыгар бу 20 сылга конкурс ыыппыппыт улуустар икки 14 улуус кыттан, 7 улуус кыайан, биһи 7 аҥаар мөлүйүөнүнэн көмөлөстүбүт улуустарга. Ол онно биһи хаччынан буолбакка материально-техническай базанан көмөлөһөбүт, менторскай көмө оҥоробут. Бу IT киин биһиги инновационнай инфраструктуратыгар сүрүн буолуохтаах улуустарга. Тойхана кинилэр хаамый тыллара диэн дэриэбинэҕэ үлэ миэстэтин арыйыахтаахтар, сайдыы билэргэ курдук химир тохтолоһо бара турар. Бэйэбитин да санаан көрдөххө, холобура, оҕо сылдьан мас тутан ууса, үүрэгили хиджи плофна билиҥҥи оҕолоро көрдөххө бары уже телефоннарын тутан, 2 хаастаах оҕолор уже YouTube хасыһан көрөн олороллор, ол иһин хайдыы химир бара турар, аны биһи тэҥҥэ хайдыахтаахпыт. Ол хайдыылга кинилэр улахан көмө буолаллар биһиэхэ. Уоннаттан этэр буллаххына, холобура, IT центрдар улуустарга арылланнар уже билигин биһиги көрөрбүтүнэн, билитирбитинэн дэриэбинэҕэ олорор дьоннор уже дэриэбинэттэн олорон эрэ үлэлииллэр куоракка. Куоракка баар IT компанияларга киирэннэр үлэлэнэр шибатик олороллор. Хайдах көмө ылыахха эбит диэн этэр буллаххына, холобура, биһиги эһиил эмиэ бу маннык көмө оҥоробут хыллата. Ол оннук көмөнөн биһиги улуустарбытыгар бу IT центрдар арылланнар, бу технопаркабыт, IT паркабыт барыта биир сомоҕо маннык экосистема буолан үлэлээннэр IT отрасли Саха иһигэр күүскэ хайыннарбытыгар үлэлиибит. Уонна бу IT центр IT центрдарбыт биһиэхэ үлэ миэстэтин арыйдахтарына дьон а тугу этэр Үлэ миэстэтин тиийэтэ дии. А үлэ миэстэтин тугу улус улуустар буллаҕына, холобура, атын атыннар дии. Онно, холобура, интенсивка даҕаны көрдөхпүтүнэ, хайысхалара промышленность өттүгэр, тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр күүскэ маннык бэйэлэрин көрөннөр шүйдүк хайыылар эбит улуустар. Ол иһин инникигэ оттон IT центрдабыт хайдынаннар республикабыт хайдыыта диэн баҕа санаалаахпыт. Мичил Юрьевич, оны бири итиэххин баҕарабын түмүккэ кылгастык баһаалыста бу холобураатын улуустар, нэһилиэктэр маннык IT кииннэр бэйэлэрин бу хилдергер арыныктарын бары булахтарына ханны билселлери. Кылгастык баһаалыста. Аха, тун Бээлэрэ талбыт арыйыахтарын сөп. Холобура, былырыын 5 IT-центр бээлэрэ арыллыбыттара, биһиэхэ күн биһи көмөтө суох. Ол курдук быйыл Кэбээски райоҥҥа арыллыан баҕаралар сылдьаллар. Кинилэр эмиэ биһиги интенсивтик кэлэннэр үөрэммиттэрэ. Ханна тахыаххытын баҕарар дии буоллаххытына, технопаркаҕа тахыаххытын сөп, биһиэхэ министерствоҕа суруйуоххутун сөп, биһи бары көмөнү барытын оҥоробут. Сөп. Оттон билигин ханнык улуустарга бу арлаары тураллары IT-киннэр? Кэбээйигэ диэтин уонна холобура? Бу сыл бүтүөр дылы биһиги былааммытынан Уус Алдаҥҥа, Чурапчыга, Миирнэйгэ уонна Хаҥалас оройуоннарыгар биһиги IT-киннэр эрийиэхпитин баҕарабыт. Үлэ бара турар. Үлэ бара турар. Сөп. Махтал буоллун. Бүгүн бу эйгэ туһунан биһиэхэ кыратык арыйан кэпсээбиккэр ситиһилээх үлэни, ситиһилээх саҥа үүммүт нэдиэлэни эйиэхэ баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Күндү доҕоттор биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук сюжет көрөбүт. Аха, дьэ ол курдук бу төһө даҕаны уустук кэм буолбутун иһин бу сайын устата биһи эттибит үгүс дьон бэйэлэрин бу тиэргэннэрин даҕаны оҥоһуннулар, дьиэлэригэр ити тренажерка да тутталлар, онтон кэрэ аҥаардар, далбар хотуттар, иистэҥньэҥнэр эмиэ саҥаттан саҥа арыйыылары оҥорон иһэллэр диye. Онуоха дьэ билигин Сунтаар Куокунуттан бастын иистэнньэҥи кытта Мария Кабельянова кэпсэппитин көрүөххэ. Полина Генерова Куокуну бастыҥ иистэнньэҥэ, Илгэ эбээлэр клубтарын көхтөөх кыттыылааҕа. Кини оҕо эрдэҕиттэн иистэнэрин олус сөбүлүүр. Билигин бочуоттаах сынньалаҥ олорор киһи иллэҥсийэн, иистэнэр, оҕуруолуур, кылынан тигэр уонна мозаикалыыр. Иистэнэр быча өйдөхпүттэн иистэнэн быһылаах. Оҕо эрдэхпиттэн отон маами аһар иистэнэр этим Уонна бу хайда хынньанабын таа олоруохпун баҕарбаппын. Ону уонна үксүн били таа олорор бириэмэҕэ диэби курдук бу быысапкалыыбын. Быысапка арааһын отон иһин оҥоро сатаатым. Бу туохха быыры турбутугар отон дьэ бэйэм туһабар диэммин быысапкалаатым. Бу былыр былыр аһарада былыр былыр подушка ойууларым хотуоба ойуулар ылбытым. Онтубун ити быысапкалаталаатым. Илгэ эбээлэр түмсүүлэрэ нэһилиэк эрэйигэр буолбакка, бүтүн дойду таһымыгар тахсан саха култууратын, үҥкүүтүн, ырыатын көҕүлээччилэр. Маныаха Хыына дьонугар араас моһуоннаах, кэрэ көстүүлээх таҥастарын Полина Аркадьевна тигэн, түмсүү кэрэ аҥардарын киэргэтэр, хитэрэн биэрэр. Эбээлэр икки нэһилиэгинэн түмсэммит Казахстаҥҥа барыахтаата Чудо Востока диэн фестивальга март бүтэһигэр Үүбэттэн барыахтаатыбыт, онтубут ити ыары туран хаалан аккаастанныбыт, онтубут бу көрдөрөбүн, бу хэлиэттик тииппит чээл маннык уонна бастыҥалаабыппыт, онно бүрдээн күбүтүөр отоһу бу манныктанаммыт диэммит ити билинкэ биһэр оҥостубуппут бу маннык ылынан. Барты бэйэҥ? Аты бартым бэйэм оҥордум, онно таҕайах бил сүөсэлэ хакаастаабыттары эме туохтаабытым де. Бу маннык эттэххэ үчүгэй баҕайы бу уонна дөйбүрдэммиппит. Илгэли уата хас туохтааххытый, көстүүмнээххитий дэ? Отон оти чаппарахтаҕын күбүтүгэр баар буолуһун бу чаппарах мен били кэмпилэк буолбатах мен де маннык турар. Уонна халамалаан күүлээхпит, онтон бу халамам бэйэтэ бу хубаннык эм ыйанан турар, наада булла идэ барабын. Көмүс илиилээх далбар хотун бу идэтигэр араас үөрэҕи ылан сайдар. Биир эрэ ньыманы тутан олорбокко, барытын баһылыырга дьулуһар. Үрбэ биэс квадратиктан турар, отон хин үлэтэ үөрэнэ боростой баҕайы, дэлби бу олорон гынан хаптайбыт. Уонна бу бэйэтэ массыыналара кинилэ тобор оһуобай массыыналар бу шведскай массыыналар бу туан туродулар да барта барта маннык тигэн кэбиһэр. Оны томаны гизель диэн ааттаан яхар эргээбиттэрэ билиэ. Уонна бу быысапкаты бу нөҥөттүттэн эми бу туох эми хованнык бээлэрэ программатын туруораллар. Бу ото бу дирин сыстаан оҕолор алта оҕолоохпут инньэ оҕолор кеттилэр батаҥас бөҕөтүн. Оны барта хайда кээнчэ дүтүлүк тыгыныахпына ол ити бу хайаабытым деп окко маска жа отуг идьаһыдьабыт. Уонна кыһынын дьиэ манна хытар өттүгэр тараахны хиитэс булаасиялары ажаталаан туохтаан манна били урут испес таҥаска бааты ыстаан баата чыгылгырайка кэлэр этэ ол ыстаанын ким да кэппэт дьэ били хоччоххой диэн хөбүлээбэттэрэ тоолун ону ол баататын химиллибитэ уонна били иистэн олорон таҥас кырадыһына хаалбытын онно эмиэ оны химе түһэҕин уонна бу массыынанан ол хиргэ тэлгээн олорон хүйдэн баран ол Остуолга этим ыйааһыннаах олону хирга логлак олор масынанан или масынатына тигэммин ити тикпитим. Корона хамсыгын кэмигэр уонна кырдьар сааска иистэнэн, арааһы дьарыгыран, хараҕы илиини хамсатан, чэбдик буолуҥ. Саҥа күҥҥэ Сунтаартан Мария Кабелян Тускулаана, Радомир Сергеев. Одати оҕоттон телефонун ылын ыҥар. Чааһы быһа көрөнөр. Тебээтэ эмиэ куругин. Дьэ, күтүөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын солун ким диэни? Гриша да. Гриша. Гриша көрдүгүт? Начата Гриша. Алексей. Тугунан дьарыктанааны Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Подаю. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Туох бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Красавчик. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Кыракый тохтобул кэнниттэн биһиги эһиги күөх экраннарга тыгар эргиллэбит, баҕар оттон хаҥарды холбон биһиги истээччилэрбитир эһиэхэ эһигиник да дорооболоһобут, үтүө сырдык эҕэрдэбитин ыытабыт. Куруутун даҕаны сырдык санаанан салайтара сылдьын, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун уонна бу чаас устата биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, өссө даҕаны үгүс үтүө сонуннардаахпыт, далбар хотунуттарга өссө даҕаны үтүө сүбэлэрдээх олоробут. Оннук уонна биһиги кэлэр үүнэр хаҥа чааска саҥа клип сүрэхтиэхпит саҥа ырыаҕа. Онон ханнык клибый, ханнык ырыаһыт толороруй, ону эһиги бэйэ турунан билиэххит. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннарыгар тохтуубут. Саха Саха информационный биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Стационарнай балыыһаларга элбэх кырдьаҕас киһи коронавирустан киирэр уонна улаханнык бэргээн сытар диэн тустаах клиническэй балыыһа инфекционнай ыарыыларга киинин салайааччыта Екатерина Трифонова этэр. Бу госпитализация ирдэбиллэрэ уларыйбыттарын кытта ситимнээх диэн кини бэлиэтиир. Үгүс киһи тыҥата букатын бүтэн мөлтөх туруктаах киирэр, сорохтор тыыналларын ыарырҕаталлар. Холобура, бу хаас оннук ыарыһахтар быдан аҕыйах эбит буоллахтарына билигин биллэ элбээбиттэр. Аны туран атын органнара мөлтөх дьон ковидтаан аанньа үтүөрэн кэлбэттэр, бу хаас аһаах доруобуйалаахтар бэйэлэрэ буччум сылдьыбыт буоллахтарына билигин холкутаан доҕотторун аймахтарын кытта алтыһаллара үксээн вируска хаптараллар диэн киин салайааччыта этиилээх. Дьокуускайга уонна куорат таһыгар 23 биэрэстэлээх суоллары өрөмүөннээн бүтэрдилэр, уулуссалары хаачыстыбалаах уонна куттала суох айан суола диэн национальнай барыл иитинэн көннөрөн тупсаран биэрдилэр. Төһө да ковид дьаҥа туорайдаатар былааннаммыт үлэ ситтэ, бүгүҥҥү күҥҥэ хамыыһыйа үс суол үчүгэйдик өрөмүөннэммит диэн быһаарда. Өссө 16 уулуссаҕа үлэни сыаналыахтаах. Куорат дьаһалтатын салайааччытын солбуйааччы Евгений Григорьев ааспыт сыллааҕы итэҕэс-быһаҕас хатыламматын туһугар бэдэрээттэспит тэрилтэлэри кытта кэмигэр сөбүлэҥ түһэрсиллибитин бэлиэтээтэ. Быйылгы үлэ этэҥҥэ ааста. Хомойуох иһин онтон бу сыл барыбытыгар көрдөрдө, холобур пандемия условията кэлэн кэтэспэтэх өттүбүтүттэн ыарахан көһүннэ. Ол да буоллар национальный проекка былаан үлэтэ туруоруллубут үлэтинэн барда. Бүтүөхтээх кэмигэр бүттэ. Эһиилги сылга биһиги 18 суол оҥоруохпут куоракка. Ол курдук проспект Ленина бар, хаамай улахан үлэбит. Ол үлэ улаана 3 сыл тухары барыаҕа проспект Ленина. Бу хотору ноябрьтан ынара зала көтүттэн үлэ хаҕылыхпыт. Кэбээйи улууһугар Сэбээн көлүнэн массыыналар сылдьан эрэллэр, 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техниканан дьон Батамайтан Сиэгэн көлгө диэри айанныыр. Онтон манна хаары анньан, мууһу көйөн кыһыҥҥы суолу прогноз компания оҥорбута. Аны өссө массыыналар Бойга Ленскэй, Хамара уонна Хампа Мукучу хайысхаларынан Амма өрүһү туоруохтара. Хоту сир хоһуун дьоно 155 тыһыынчаттан тахса табыйар туйахтааҕы иитэр санаалаахтар. Быйыл халлаан хойукка диэри сылаас туран, 2 нэдиэлэ тардыллан, ыстаадаларга табалары дьэ чуолкайдаан эрэллэр. Таарыйа ветеринарнай үлэһиттэр сыстыганнаах ыарыыттан харыстыыр быһыылары биэрэллэр, онтон туундаралаах сирдэргэ Анаабыр уонна Аллараа Халыма табаһыттара кыылларын ахсаанын чопчулаан сылдьаллар. Илья Спиридонов аатынан Анаабыр тэрилтэтэ аҕыс ыстаадатыгар 13 600-тэн тахса табаны иитэллэр. Хоту сиргэ от ыйыгар сөрүүн соҕус буоллаҕына, атырдьах ыйыгар куйаас сытыылаан табалар көхсүргээбиттэрэ. Аны туран икки ыстаадаҕа атахсыт ыарыыта көбөн уустук соҕус сайын ааста. Ол да буоллар табалар этэҥҥэ кыстыыр сирдэригэр киирдилэр. Уопсайынан ыллахха, хоту улуустарга сайыҥҥы үлэ эрийэ-дэхси ааһан, аны кыстык түбүгэр түстүлэр. Төрдөн 4 тыһыынча туутул буппут. Онтойбутун иитэн таһарааммыт эме бырыһыаммыт былааммытыгар 60 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Онон 60 бырыһыаҥҥа итинник среднем по республике көрдөрөр показатель тиийдибит технада. Онон быйыл былааны толороһоммут былырыҥҥы сылы кытта холоотоххо уонтан тахха тыһыынча табаны элбэх иһэбит технада. Онон сыл түмүгэ бу реализация түмүгүнэн биллиэҕэ. Онон былааммытын 105 905 табабытын былааммытын толорорго эрэллээхпит. Россия мин историям историческай парка тэлгэһэтигэр «Здесь был» диэн ураты арт-эбийиэги арыйдылар. Бөдөҥ композицияны оҥорор туһунан этиини куорат олохтооҕо Лада Евсеева көтөхпүт, кини бу толкуйунан бүтүн Россиятааҕы «Культурный след» диэн конкурска кыттыбыта. Дьүүллүүр сүбэ 64 регионтан 800 киһи кыттыбытыттан 5 бастыҥ бырайыагы талбыта, олар истэригэр «Здесь был» арт-эбийиэк хапсыбыта. Өйдөбүнньүк стелата хотугу таба быһыылаах тимир лиистэргэ араас сылларга республикаҕа кэлэ сылдьыбыт 29 биллиилээх дьон автографтара, Саха сирин туһунан санаалара суруллубут. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник. Харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги сонуннары көрөн аастыбыт. Евгений Тайтоновка махтал буоллун. Биһиги билигин сюжет көрөбүт, күндү көрөөччүлэрбит. Тыа сирин духуобунаһын сүрүннүүр киининэн олохтоох библиотека буолар. Манна үгэс буолбут кинигэни, сурунаалы, хаһыаты ааҕыынан муҥурдаммакка араас тэрээһин ыытыллар үтүө кэрэ миэстэтэ. Тыа сирин сайдыытын өйүүр соруктаах култуура национальнай бырайыак чэрчитинэн республикабыт салалтата, култуура уонна духуобунай сайдыы министиэристибэтэ өйөбүллэринэн өссө биир саҥа модельнай библиотека Уус Алдан улууһун Суоттутугар арылынна. Бу туһунан билигин биһиги салгыы кэлэр сюжетка билсэбит. 2020 сылтан саҕалаан культура национальнай бырайыак чэрчитинэн республикатааҕы конкурс ыытылынна. Ол конкурс түмүгүнэн Суотту библиотекатыгар 816 тыһыынча суммалаах үп көрүлүннэ. Саҥа миэбэлбит кэлэн, аха, билигин олоччу уларыйдыбыт уонна оргтехникабытын туруораммыт, саҥа кинигэлэрбитин туруораммыт, ааҕааччылары пандемия аастаҕына көрсөргө бэлэммит. Быйыл дьэ биһиги детское отделга бу маннык туруораммыт, эмиэ саҥа мебелинэн хааччыйан, бу оҕолор кэрэхсиир бу кресло подушкатын туруоран, эмиэ саҥа кинигэлэри ууран, саҥа кэлбит мольбербытын туруоран уонна саҥа кэлбит оонньуурдарбытын туруораммыт бу маннык детское отдел тэрийдибит. Оҕолор үрдээн кэлэннэр интэриэһиргээннэр манна ааҕыахтара, сынньаныахтара диэн эрэнэн туран. Библиотека аныгылыы техниканан хааччыллан ааҕааччыны кытта үлэтин хайысхата кэҥиир. Бу смарт лабораторияҕа киирдибит. Модуль зал 3, зал VR 3D ачыкылар кэллилэр. Кинилэр көмөлөрүнэн ааҕааччы виртуальнай эйгэни кытта алтыһар. Манна икки Adobe Photoshop уонна Movavi Video Suite программное обеспечениелаах компьютердар, улахан форматтаах Wi-Fi-даах смарт Hyundai телевизор библиотека үлэтигэр саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Саҥалыы оборудованиенан хааччыллыбыт библиотекабыт эдэр ыччаты, ааҕааччылары угуйа туруо диэн эрэнэбит. Оннуттан бу ыччаттарга сынньанар уонна ааҕар условияларын тэрийэммит маннык муннук тэрийдибит. Республикабыт салалтата, Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствота, республиканскай модельнай библиотекалары тэрийиигэ туһуламмыт үлэлэрэ биһиэхэ тыа сиригэр ордук наадалаах, туһалаах уонна кэрэхсэбиллээх дии саныыбын. Түмүккэ Суотту библиотеката модельнай статуһу ыларыгар көмө-тирэх буолбут Национальнай библиотекабытыгар директор Саргылана Васильевна Максимоваҕа уонна оттон бу библиотекабыт дизайныгар көмөлөспүт АГИКИ Арктическай культура институтун студеннарыгар Сивцева Сардаанаҕа, Айнитова Сайынаҕа биһиги библиотекабыт аатыттан, ааҕааччыларбыт ааттарыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна махтанабыт бэйэбит олохтоох нэһилиэкпит дьаһалтатыгар, баһылыкпытыгар Василий Иннокентьевич Ивановка, кини маннык биһиэхэҕэ эмиэ үп харчы көрөн бу дьиэбит саҥардылларыгар күүс-көмө буолбут. Олус үчүгэй ити курдук саҥа аныгы библиотекалар Күннэтэ ди курдук аһылла уонна сайда туралларыгар биһиги өссө даҕаны кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук. Бүгүн отон Юргел биһиги танаһарбыппыт бүгүн аан дойдуга. Бүгүн аан дойдуга бу тулаайах оҕолору иитии ылыы күнэ билигин ол туһунан салгыы кэпсэтиэхпит ыалдьыттаах олоробут. Оннук. Дьиэ кэргэнинэн билиэмини туһалаахтык атаарыы диэн тиэмэннэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Республикатааҕы тулаайах оҕолору иитэр дьиэ кэргэттэрин ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ Люция Решетникова биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Люция Семеновна үтүө сырда. Үтүө сырдана. Биллэн тураттан оҕону иитэ ылар дьиэ кэргэттерге тэһиги ыкса хибээстээх буоллахытти. Маны хаттан билиҥҥи уустук пандемия кэмигэр тулаайах оҕолору үөрэттэрии хайдаҕый, туох уустуктардааҕый, үлэҕэ хамнаска туһунан баһаалыста кэпсиэххит дуо? Оттон онлайн үөрэх киирэн интернет ситимэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ холобура бары тэҥинэн холбоннохторуна интернет бытаарбыттар. Оннотон үксүлэрэ төлөбүргэр ыарырҕаталлар. Хас биирдии оҕоҕо холобура уонтан тахха оҕолоох дьиэ кэргэттэр оҕолоро бары телефоннаах айтыллар эбээс элбэх кылаакаһалга. Оннотон оҕо иһин биир ситим нөҥүө зумдан үөрэнэн билиини 100% учуутал үөрэтэр анаабар тапаалар төрөппүт ийэҕэ иитэр ийэҕэ ол эмиэ охсулаах оҕоҕо даҕаны төрөппүккэ даҕаны асма үөрэнээччитэ контролу буллаахи кинилэр быһа тола үлэ Тохтоло суох үлэ бара турар диэтибит. Оттон Люция Семеновна бу кэнники сылларга тулаайах оҕо ахсаана хайдаҕай эбиллэ турар дуу, аҕыйыы турар дуу, статистика көрдөрүүтүнэн хайдаҕай? Оттон былырыыҥҥы 2019 сыл статистиката этэринэн 4 381 оҕо тулаайах көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт диэн баар. Онтон 17 бырыһыана 3 905 дьиэ кэргэттэргэ иитиллэр. Ол эбэтэр опека, усыновление, эбэтэр приемные семьи. Ол бырыһыан. Сөп. Оттон үлэҕэ туох ыарахаттар баалларый, тугу ордук бэлиэтиэтигитий? Бу дьиэ кэргэн иитэр төрөппүттэргэ ыарахан, конечно, в психологическом плане. Билиҥҥи үйэҕэ, бу пандемия кэмигэр, уйулҕалара бары дьон бүтэн кэмигэр оҕоҕо даҕаны төрөппүттэр улахан охсуулаах. Онуттан биһи үлэбитигэр хаамай сокуон хараҕынан биһи улахан көмүскэл суох. Холобура, тэрилтэ үлэһиттэрэ бары коммунальные услуги, проездные, больничные, отпускные буоллахтарына, биһи төрөппүттэрбит оннук туттара сокуон хараҕынан көмүскэллэрэ бу. Стаж ааҕыллыбат. Хотя биһи пенсионныйга төлөтөр. Но хамнас диэн ааҕыл вознаграждение диэн ааттар. Ааҕыллыбат. Оттон бу оҕо иитэ ылыан баҕалаах дьон бааллара буолуо дии. Ону кинилэргэ туох диэн сүбэлиэ ылыа этигитий? Оттон бастатан туран элбэхтэ ырытан дьиэ кэргэҥҥэ били оҕолоро улах ыллахтына. Оҕолорун кытта, чугас дьоннорун кытта үчүгэйдик ырытыһа, бэйэлэрэ эрдэттэн бэлэмнэниэхтэрин наада. Доруобуйаҕа улахан охсуулаах. Бу оҕолору иитэр дьиэ кэргэттэр, төрөппүттэр үксүлэрэ кырдьар саастарыгар профессиональная болезнь били таахта диэбит улахан ыарахан бөҕө буоллаҕа дии. Ону олох өйдөөн туран ылыныахтарын наада. Бу үлэҕэ туора мээнэ киһи баҕатын эрэ өттүнэн кэлэрэ олус Оннук бөҕө бу. Аха, призвание надо Оннук. Люция Семеновна, яха биһи махтанабыт. Бүгүн оттон бу эйгэ туһунан биһиэхэ кыратык сэгэтэн кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр ситиһилээх саҥа үүммүт нэдиэлэни яха баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөбдер ити курдук кэпсэттибит салгыы биһиги биэриибитин тэтимин ыһыктыбакка айаннатан иһэбит. Ол курдук эһиги WhatsApp ыытыаххытын сөп диэбиппит. Онуоха дьэ билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт. Оннук. Көрөбүт, күндү дьүөгэбин Лазарева Наташаны аанньалын күнүнэн ити истиҥэҕэрдэ дуруоба ситиһилээх табыллыылаах буол, ыарахаттарын чаҕыйбакка ыллыктаах суолунан айаннаан тоҥмот Тоҥтон толлубакка тулхадыйбат суолу тутуһан ис, бары сырдыгы кэрэнэ ырааһы аҕарданы кытта дьүөгэҥ эйигин аҕардалиир. Аха. Ньурба Хорлатыгар олорор эбээбитин, ийэбитин Розалия Семеновна Антипинаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, бары үтүөнү. Эҕэрдэни кытта Владикавказтан сиэниҥ Алексей, Ньурбаттан сиэниҥ Туйаара, уолуҥ Иван, кийиитин Зоя эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оннук. Дорооболоруҥ, Ньургиан Роман үтүө күнүнэн диэбиттэр үтүө күн буоллун эйиэхэ. Күндү биһи көрөөччүбүтүгэр. Онуттан бу саҥа үүммүт күҥҥэ билигин биһигини ханнык улуус тыһирэ нэһилиэк көрөн олороруй хайатар даҕаны бу кыбары бэлиэтиниҥ диэн эһигини биһигин ырыатыбыт 894 279 Хүрбэккэ 62 диэн нүмергэ суруйуҥ хантан эһиги биһигини көрө олороҕутуй? Сөбөтун бу биэрии бүтэһигэр даҕаны уонна тубиһи куруук этэбит бу саха сатаабата суох диэн этиинэн кырдьык даҕаны саха киһитэ олус диэн талааннаах буолар диэн уоха дьэ бу өрөспүүбүлүкэҕэ эрэ буолбакка тас дойдуга тиийэ биллибит мындыр өйдөөх сатабыллаах сата уустарын туһунан бары даҕаны истэн билэр буолуохтааххыт. Билигин бу уустар хыдьааннара Ньурба улууһун Бастакы Хаҥалас нэһилиэгэр бааллар биллэн турар үйэлэрин уордаан кэлбит уустар маастарстволарын салгыы сайыннараллар, тарҕаталлар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ньурба улууһун Хаҥалас орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэбит. 2015 сылтан сата уус куруһуогар сылдьабыт. Билигин биһи саха быһаҕын окко көрдөрүөхпүт. Биһиги саха быһахпытын бу 65 Г маркалаах тимиртэн оккобут. Бу тимиртэн 14-15 сантиметрдаах быһахтахха. Биһиги кыһабытын бу ас көмөрүнэн оттобут. Бу тириннэн оҥоһуллубут күөртүнэн күөртүүбүт. Бу билигин биһи быһах үөһүн тардарга тардарбытын көрдөрүөхпүт. Бу биһи хатылар ньымаларынан үөспүтүн окко бүттүбүт. Быһахпыт уһуна 14 сантиметр буолла. Туурата 9 сантиметр. Билигин биһи быһахпытын чочуга аалларан көрдөрүөхпүт. Бу биһи быһахпытын чочулаан бүттүбүт. Билигин шлиповкалаан баран полировкалыахпыт. Билигин биһи сүүстээх шкурка шлиповкалыахпыт. Билигин постовойунан быһахпытын полировкалыахпыт. Бу быһахпытын полировкалаан бүтэрдибит. Маннык буолан таҕыста. Бу хатыҥ удьурҕайынан быһахпытыгар анаан бу ук быһаныллыбыт бу маннык буолар. Быһахпытын оҥорон бүттүбүт. Билигин кыламмытын проверкалыыбыт. Дьэ, олус үчүгэй ити курдук эдэр инники кэскиллэрбит. Олус диэн аха инникилээх онла туһалаах дьарыгынан дьарыгыра сылдьаллара то киһини үөрдэр диэн маладьыастар. Күндү доҕоттор, бу ааспыт нэдиэлэҕэ, ааспыт өрөбүллэргэ бу биһиги Сахабыт сирин биир чулуу киһитигэр, улуу сэрии кыттыылааҕар Иван Кульбертиновканан памятник дьэндэйдэ. Бу памятник олоххо киирэригэр сүҥкэн кылааты уурсубут киһинэн Саха Республикатын аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын кырдьаҕастарын ытык сүбэлэрин бэрэссэдээтэлэ Августа Марфусалова буолар билигин кини кытары быһа сибээскэ холбонобут. Августа Дмитриевна тюхассырда. Саҥа күнүнэн дорооболорум. Аха. Дьэ, бу биһиги бу чулуу киһибитигэр памятник дьэндэйбитинэн эйиэхэ итин оттон бу манна сүүрбүт көппүт дьоҥҥо игинэн хирэдэн махтанабыт. Абаһыба. Уон оттон бу норуот геройгар норуот памятнига диэн акциянан хаччы хомуйан, дьону түмэ тардан, үлэ бөҕө ыыттыгыт. Уосана оттон бу проект туһунан акция туһунан кэпсиэххит дуо? Ити тыһын, 2017 сылга Иван Николаевич как раз 100 сааһын туолуохтаах этэ. Кини били Улуу Октябрь бырааһынньыгар буолбут революция күнүгэр төрөөбүт киһи, биир тэҥнээх. Ол иһин ол иннинэ биир сыл иннинэ Эвенкилер ассоциация ассоциациялара специально былаан ыыппыттара. Ол онно хас даҕаны пууннаах этибит. Ол быыһыгар ити мэрияҕа республика главатыгар суруктары ыыталаабыппыт. Бу Иван Николаевич памятын анаан кини баччааҥҥа дылы улаханнык Россия үрдүнэн бэлиэтэммэтэҕэ диэн туох бастатан туран уулуссаны куоракка ааттыахха оннук бу хотугу омуктарга вообще аҕыйах уулусса аата бар куорат иһигэр. Онтон буллаан ити памятник туруоруохха диэн ол иһин буоллаҕына ити памятникка хаччы наада биллэн турар. Ол иһин ити хаччы хомуйарга ассоциацияны, эбэҥкилэри, кыра ахсаана хомуктары барарын туруорубуппут. Чэ ити миллионтан тахса биир сыл иһигэр киирбитэ онно. Ол гынан баран били улахан бэйэбит ыккардыбытыгар улахан дискуссия буолбута. Ол курдук туох хайдах оҥоробутуй, тугунан оҥоробутуй диэн темаҕа дьэ онтон туох металлтан медтэн буолуохтаах туох буолуохтаах кини аатыгар анаан специальный диэчи итинник конкурсугар иҥин хайдах буоларыгар эмиэ үрдээх улахан кэпсэтиилэр ааспыттара. Ол иһин ити уһаата. Ну, наконец-то Чучосовтаах көмөлөһөн Елена Христофоровна Голомарева улахан итиннэ уруллах. Потому что харса хоох, өһүргэнэ өһүргэнэ кыратык туохтуу-туохтуу гынан баран до конца тиэрдэ. Иккиһинэн буоллаҕына ити 100 сааһыгар анаан биһиги истибиккитин курдук аан маҥнай уулусса ааттаабыттара куоракка. Ити Плюмхоз диэки бар уулуссаны саҥа тутуллан эрэр уулуссаны аатын эрбиттэрэ. Ону быйыл ити мэриялар дьэ аһиил асфальдыбыт диэн үөртүлэр биһигини. Вот и наконец бу, конечно, памятник тутулунна. Биһиги наһаа үөрэбит. Памятник аһуобай диэххэ наада, потому что Иван Николаевич үтүкчү фотографиятыгар курдук оҥоһуллубут. Онон биһиги те Ил Туманнарга правительствоҕа махтанабыт били 8 миллион курдук по сыаната. Ити эбиитин итини конечно биэрбиттэригэр биһиги эбэҥкиилэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Махтанабыт. Августина Дмитриевна, аха, ити таарыччы эбэҥкилэр ассоциацияларын туһунан кылгастык кэпсиэххин сөп дуо? Бу тэриллибиккит 30 сыла буолбут эбит. Буолуохтаары. Эвенкилер эрэгиэнэ буолбатах. 19 сылга уопсай ассоциация тэриллибитэ бастаан. Ити Советскай Союзка хаҥ хамсааһын барбыта. 17 сылга биһи биллэр хуруйааччыларбыт ЦК-ҕа сурук суруйбуттара. Кыра ахсааннаах омуктар балаһыанньалара сүрдээх ыарахан буолла. Бу сүтэн эрэбит, тылбытын сүтэрдибит диэн. Ол кэнниттэн партияларга задание кэлбитэ. Көрүҥ, үөрэтин хайдаҕай бу диэн уонна мера ылын диэн. Ол кэнниттэн ити общественнай тэрилтэ тэриллибитэ уопсай. Ол гынан баран биһи алта омук киирэбит бу ассоциацияҕа. Хас кинилэр бары тус-туспа условиялаахтар, тус-туспа балаһыанньалаахтар. Ол иһин буоллаҕына маннык эмиэ кыра ассоциациялар туспа эмиэ үлэлээн уопсай үлэ туохтуну хайыыбыт. Холобура, эбэҥкилэр ассоциациялара ити в основном соҕуруу олороллор. Уонна промышленноһы кытта туохтаахтар. Сирдэрин улаханнык айдьаммыт, ол иһин били нууччалары кытта, славяннары кытта бииргэ олорбут буолан кинилэр тылларын эрдэ сүтэрбиттэрэ. Билигин бары хуоҕа 5-6 эрэ барыһын киһи хаҥарар тылларынан. Ол иһин ити арый атын туохтаах буолан бу эвенкилер ассоциациялара бэйэтин проблемаларынан үлэлээн барбыта. Онтон ыла биһиги ити 99 сылга официальный регистрацияламмыппыт, юридически аан общественная организация буолабыт, юридический ылбыт свидетельство. Онон дети арааһынай бу курдук ити Иван Николаевичка анаан мероприятиебыт ити биир салаария буолар бу. Самое основной бут биһиэнэ би сиирбитин харыстааһын уонна культурабытын сайыннарыы буолар. Оннук бөҕө бу. Бу манна биһиэхэ WhatsApp-ка даҕаны бу тус бэйэҕэр, бу маабытник олоххо киирэргэр сүүрбү көппүт дьоҥҥо махтал тыллара көтөн кэлэллэр. Маны барытын эйиэхэ биһиги тиэрдэбит. Уонаттан бүгүн биһини кытта бириэми булан кэпсэппиккэр эйиэхэ махтана этибит. Улахан баһыыба ыҥырбыккытыгар эфирга. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөп күндү көрөөччүлэрбит ити курдук үтүө үгэһи ыһыктыбакка ити курдук биһиги сахабыт сирин чулуу дьоннорун үйэтитэ кинилэри өйдүү саныы сылдьыахха биһиги оттон ол ытык иэспит буолар буоллаа дьоно манна Рома эппитэ ханнык улуустар биһигини билигин көрө олороллор диэн ыйыппытан оха дьэ манна суруйбуттар аха Бүлүү диэбиттэр Дьокуускайтан күн аайы көрөбүт дииллэр. Муоматтан, Орто Халаматтан, Үөһээ Бүлүүттэн көрөллөр. Биир аҕарда бар ытык көлгө олорор үлэлиир кыыспын Валентина Степановнаны төрөөбүт күҥүнэн ити истиҥ эҕэрдэ. Бары тэтэҥҥэ буоллун, куораттан ийэҥ, эдьиийиҥ, балтыҥ эйигин бүгүн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Ити курдук WhatsApp илдьиттэргитин ыыта туруҥ, эҕэрдэлэргитин, үтүө хонуҥҥутун эмиэ хайаан даҕаны үллэстээриҥ. Оннук. Билигин биһиги кыракый кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Кэлэр түһүмэхтэрбитигэр биһиэхэ икки ыалдьыттаахпыт, онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ ыраатыма. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а «Российская газета». «Российская газета». Расскажем главное. Благотворительная акция «Подари детям будущее» объявляет сбор средств в помощь Саше Живкович, 2003 года рождения, на специализированное лечение в детской клинике «Шнайдер», город Петах-Тиква, Израиль. Сейчас семье необходимо внести депозит на лечение. Диагноз – саркома Юинга мягких тканей средней трети левого бедра. Чтобы помочь Саше, вам достаточно отправить сообщение на короткий номер 34 34 или 34 43 со словом «Якутия», пробел и сумма пожертвования. Поможем Саше вместе! Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Сарсыардаттан сырдык эрэ санаа арыаллаатын баргытын, үөрүү кыыма үүммүт күнүн сүрэх айсандардын, күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Өссө төгүл үтүө хайаҕас сарсыарданан бу үтүө хаҥа күнү биһигинниин бииргэ көрсүҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт куруутун даҕаны күлэ үөрэ мичээр аргыстаах сылдьыҥ чөл туруктаах буолуҥ. Оннук. Бу отон бүгүн бэнидиэлинник этэнни тохсус күнэ, саҥа үлэ, үөрэх күнэ саҕаланна. Дьэ, билигин бары тиэтэйэн иһэр буолуохтааххыт, таҥнан, симэнэн, бэлэмнэнэн, уһуйааҥҥа, оскуолаҕа, үлэҕэ, онон бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт. Онтон билигин биһиги саҥа күҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга сүрбэ сүрбэ алта, күнүһүн уон аҕыс, сүрбэ икки. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда хүрбэ аҕыс, отут түөрт, күнүһүн сүрбэ үс, сүрбэ аҕыс. Соҕуруу улуустарга сарсыарда сүрбэ үс, сүрбэ алта, күнүһүн уон аҕыс, уон тоҕус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда сүрбэ отут, күнүһүн уон түөрт, сүрбэ түөрт. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ биэс отут түөрт, күнүһүн сүрбэ биэс отут. Арҕаа улуустарга сарсыарда уон алта сүрбэ сэттэ, күнүһүн тоҕус уон аҕыс. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда уон түөрт сүрбэ түөрт, күнүһүн уон түөрт сүрбэ түөрт. Дьааҥыга сарсыарда уон алта отут икки, күнүһүн уон сэттэ отут. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда уон аҕыс сүрбэ биэс, күнүһүн уон үс сүрбэ икки. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска уон аҕыс кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааҕына сэттэ сүүс биэс уон алта миллиметргэ, күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар тыаллаах, күүһүрэр түгэнигэр сэттэ миэтэрэ түргэннээхтик үрүөҕэ. Күнүһүн бүгүн уон сэттэ, уон тоҕус кыраадыс тымныы буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрэ биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Дьэр ити курдук сырдык санаанан эрэ уһуктуҥ, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллуҥ уонна WhatsApp илдьиттэргитин ыытыҥ. Үтүө сарданан Ньургуйаана Роман Майаттан Мариябын биһиэхэ кыраһалыы турар диэн илдьитин тиэрдэллэр. Тиэрдэр. Маныаха бу сарсыарда ийэбин кытта скандинавскайдыы бардыбыт, хитэри көрөр кыаҕым суох, бырастыы диэн көрөөччү суруйбутунан кырдьык даҕанаттан хибиһи салгыҥҥа таххаҥҥыт хаамын. Ол да буоллар биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ өссө даҕаны бу түһүмэххэ ыалдьыттардаах олоробут. Эһиэхэ анаан Айта Константинова биир идэлээхпит саха сатаабата суох кэрчигин дьэ тулуйан кэтэһэҕэй олорор көрөөччүлэрдээх буолуохтаахпыт. Ону кэрчик хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Билигин салгыы республика хонуннарыгар тохтоон ылабыт. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Стационарнай балыыһаларга элбэх кырдьаҕас киһи коронавирустан киирэр уонна улаханнык бэргээн сытар диэн тустаах клиническэй балыыһа инфекционнай ыарыыларга киинин салайааччыта Екатерина Трифонова этэр. Бу госпитализация ирдэбиллэрэ уларыйбыттарын кытта ситимнээх диэн кини бэлиэтиир. Үгүс киһи тыҥата букатын бүтэн мөлтөх туруктаах киирэр, сорохтор тыыналларын ыарырҕаталлар. Холобура, бу хаас оннук ыарыһахтар быдан аҕыйах эбит буоллахтарына билигин биллэ элбээбиттэр. Аны туран атын органнара мөлтөх дьон ковидтаан аанньа үтүөрэн кэлбэттэр, бу хаас аһаах доруобуйалаахтар бэйэлэрэ буччум сылдьыбыт буоллахтарына билигин холкутаан доҕотторун аймахтарын кытта алтыһаллара үксээн вируска хаптараллар диэн киин салайааччыта этиилээх. Дьокуускайга уонна куорат таһыгар 23 биэрэстэлээх суол өрөмүөннээн бүтэрдилэр, уулуссалары хаачыстыбалаах уонна куттала суох айан суола диэн национальнай барыл иитинэн көннөрөн тупсаран биэрдилэр. Төһө да ковид дьаҥа туорайдаатар былааннаммыт үлэ ситтэ, бүгүҥҥү күҥҥэ хамыыһыйа үс суол үчүгэйдик өрөмүөннэммит диэн быһаарда. Өссө 16 уулуссаҕа үлэни сыаналыахтаах. Куорат дьаһалтатын салайааччытын солбуйааччы Евгений Григорьев ааспыт сыллааҕы итэҕэс-быһаҕас хатыламматын туһугар бэдэрээттэспит тэрилтэлэри кытта кэмигэр сөбүлэҥ түһэрсиллибитин бэлиэтээтэ. Быйылгы үлэ этэҥҥэ ааста. Хомойуох иһин онтон бу сыл барыбытыгар көрдөрдө, холобур, пандемия условията кэлэн кэтэспэтэх өттүбүтүттэн ыарахан көһүннэ. Ол да буоллар, национальный проекка былаан үлэтэ туруоруллубут үлэтинэн барда. Бүтүөхтээх кэмигэр бүттэ. Эһиилги сылга биһиги 18 суол оҥоруохпут куоракка. Ол курдук проспект Ленина бар, хаамай улахан үлэбит. Ол үлэ улаана үс сыл тухары барыаҕа проспект Ленина. Бу сотору ноябрьтан ынара зала көтүттэн үлэ хаҕылыахпыт. Кэбээйи улууһугар Сэбээн көлүн көлүнэн массыыналар сылдьан эрэллэр, 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техниканан дьон Батамайтан Сиэгэн көлгө диэри айанныыр. Онтон манна хаары анньан, мууһу көйөн кыһыҥҥы суолу прогноз компания оҥорбута. Аны өссө массыыналар бу ыйга Ленскэй, Хамара уонна Хампа Мукучу хайысхаларынан Амма өрүһү туоруохтара. Хоту сир хоһуун дьоно 155 тыһыынчаттан тахса табыйар туйахтааҕы иитэр санаалаахтар. Быйыл халлаан хойукка диэри сылаас туран, 2 нэдиэлэ тардыллан, ыстаадаларга табалары дьэ чуолкайдаан эрэллэр. Таарыйа ветеринарнай үлэһиттэр сыстыганнаах ыарыыттан харыстыыр быһыылары биэрэллэр, онтон туундаралаах сирдэргэ Анаабыр уонна Аллараа Халыма табаһыттара кыылларын ахсаанын чопчулаан сылдьаллар. Илья Спиридонов аатынан Анаабыр тэрилтэтэ аҕыс ыстаадатыгар 13 600-тэн тахса табаны иитэллэр. Хоту сиргэ от ыйыгар сөрүүн соҕус буоллаҕына, атырдьах ыйыгар куйаас сытыылаан табалар көхсүргээбиттэрэ. Аны туран икки ыстаадаҕа атахсыт ыарыыта көбөн уустук соҕус сайын ааста. Ол да буоллар табалар этэҥҥэ кыстыыр сирдэригэр киирдилэр. Уопсайынан ыллахха, хоту улуустарга сайыҥҥы үлэ эриэ-дэхси ааһан, аны кыстык түбүгэр түстүлэр. 44 тыһыынча туутул буппут. Онтойбутун иитэн таһарааммыт эме бырыһыаммыт былааммытыгар 60 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Онон 60 бырыһыаҥҥа итинник среднем по республике көрдөрөр показатель тиийдибит диэх наада. Онон быйыл былааны толороһоммут былырыҥҥы сылы кытта холоотоххо 10-тан тахса тыһыынча табаны элбэх иһэбит диэх наада. Онон сыл түмүгэ бу реализация түмүгүнэн биллиэҕэ. Онон былааммытын 155 905 табабытын былааммытын толорорго эрэллээхпит. Россия Министория историческай парка тэлгэһэтигэр «Здесь был» диэн ураты арт-эбийиэги арыйдылар. Бөдөҥ композицияны оҥорор туһунан этиини куорат олохтооҕо Лада Евсеева көтөхпүт, кини бу толкуйунан бүтүн Россиятааҕы «Культурный след» диэн конкурска кыттыбыта. Дьүүллүүр сүбэ 64 регионтан 800 киһи кыттыбытыттан 5 бастыҥ бырайыагы талбыта, олар истэригэр «Здесь был» арт-эбийиэк хапсыбыта. Өйдөбүнньүк стелата хотугу таба быһыылаах тимир лиистэргэ араас сылларга республикаҕа кэлэ сылдьыбыт 29 биллиилээх дьон автографтара, Саха сирин туһунан санаалара суруллубут. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник. Харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Бэнидиэнньиктээҕи сарсыардааҥҥы сонуннарбыт ити курдуктар. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ болҕомтоҕут иһин махтал буоллун. Билигин салгыы ыалдьыппытын кытары көрсүөхпүт. Ол курдук Саха сиригэр оҕо хамсааһынын тула билигин биһиги кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын көрсөбүт. Оннук, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын оҕолорун общественнай холбоһуктарын союһун председателэ Геннадий Хлопков. Геннадий, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Оттон билигин бары билэбит дии, бу пандемия кэминэн бары дистанционно үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онуоха дьэ оҕо хамсааһына билигин хайдах үлэлии дьааты бу дьылга бу туһунан? Быйыл дьыл саҥатыгар биһиги үлэбитин ырытан көрөн бараммыт маннык толкуйга түстүбүт. Урукку өттүгэр наар биһиги улуустартан наар отчуот көрдүүр буоллахпытына, үлэни хамнаһы наар тэрийэрибит ыгар түүрэр буоллахпытына, тоҕо биһиги бу улуустарбытыгар, оскуолаларбытыгар болҕомтону ууран, кинилэргэ көмөнү оҥорор курдук гына үлэни тэрийбэппитий диэн толкуйдаабыппыт. Тоҕо диэтэр, сүрдээх элбэх оҕо тэрилтэтэ биһиэхэ баар, улуустарынан, оскуолаларынан бытанан олороллор. Маныаха оҕолор, педагогтарбыт үрдээх үчүгэй проекттардаахтар, үрдээх үчүгэй, ону дьэ киэҥ эйгэҕэ таһааран кинилэргэ көмө тирэх буоламмыт, республиканский уонна федеральнай таһымҥа кинилэр үлэлэрин көрдөрөммүт, грант быһыытынан биһиги көмөнү ыларбытыгар диэн ол оннук үлэни хамнаһы туһаайан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онтон биллэн турар, иитии үлэтигэр үрдээх уустуктарды, ыарахаттары көрүстүбүт. Тоҕо диэтэр, биһиги быһаччы дьайынан оҕону иитэр буоллахпытына, билигин бу онлайн форматка көһөммүт, араастан оҕо интэриэһин тобуларбыт дьэ көлөһүммүтүн балайдааны тохтубут диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэр, биллэн турар, онлайн эйгэҕэ киһи болҕомтону тутара үрдээх уустуктардаах, оннуттан оҕо даҕаны болҕомтотун туһайара манна кылгас эрэ кэм иһигэр буолар. Онон биллэн турар, биһиги ити тэрилтэбит иһинэн ресурснай ресурсный центр тэрийиэхпититтэн де консультацияламмыт бырайыактары хүрүннээтибит онуттан билигин хаам улахан ситиһибит диэн бу икки хыл үлэлээммит эркээйэр гиирэ диэн оҕону иитии үөрэтии уонна оҕо бэйэтэ бэйэтин сайыннарарыгар эйгэни олохтуур программаны оҥорон бүтэрдибит. Онон бу үлэ инникитин даҕаны интэриэһинэй буолуоҕа урукку кэмҥэ 94-95 сылларга эркээйи диэн бу төрүт культураҕа сигэнэн оҕону сайыннарыы программата баар этэ. Бу маны хаҥардаммыт, маны чөлүгэр түһэрэммит уонна арый өйдөбүлүн кини бу иитэр ис кыаҕын арый кэҥэтэммит, билиҥҥи кэмҥэ өп түбэһиннэрэммит дьэ бу программаны үлэлэттибит. Онуттан Улустар, улустар кытталлар. Улуустар кытталлар, аха уонна буллана билигин ити улуустар идеяларын таһаарарбыт быйыл Дьокуускай куорат хэттүс нөмердээх оскуолатыгар Димси диэн оҕо түмсүүтэ бар. Кинилэр буллаҕына биһиэхэ үрдээ үчүгэй боппуруоһу көтөхпүттэр арай бу Дьокуускай куораппытыгар Шапкунов диэн уулусса баар эбит. Эп ону буллаҕына опрос оҥордубут оҕолортон ким даҕаны Шапкунов диэн кимин тугун билбэт, хантан кэлбитин тоҕо бу уулусса баар буолбутун ким даҕаны билбэт эбит. Ону дьэ ырытан үөрэтэн бараммыт гран оҥороммут билигин бу Георгий Иванович Шапкунов диэн Сэбиэскэй Союз геройа буолбут биһиги биир дойдулаахпытын кини аатын үйэтитэргэ бу үлэни-хамнаһы тэрийэ олорбутунан хас даҕаны өрүттээх үлэни-хамнаһы биһигити эйгэ оҥоруохпут биллэн турар бу билигин арыы хааччахтаах буламмыт мемориальнай мэҥэ дуоскатыттан хаҕалаатыбыт оннуттан биллэн турар поисковой үлэни биһиги хүрүннүү олоробут. Сөп, махтал. Бүгүн биһиэхэ бу биэриибитигэр эн илии тутурдаах кэллин. Бу туһунан баҕас кыратык кэпсиэх хара. Хаҥа жылтыына кэлбиккэ дылы буолла диэн. Биллэн турар бу быйыл этэллэринэн бырааһынньыкпыт ари хобдо хоҕус буолуо дииллэр. Этэргэ дылы телевизор иннигэр олороммут утренниктыахпыт, линейкалыахпыт диэн буолар. Онон биһиги бу оҕо айар үлэтин хайаан даҕаны өйүөхтээхпит диэн уонна дьоммутугар көмөлөһүөхтээхпит диэн сылтан бу Телеграмма Деду Морозу диэн эдэр предпринимателлэри кытта кыттыһаммыт үрдээччи бырайыак оҥордубут. Манна буллаҕына оҕолор Дед Морозка телеграмма хоруйаллар. Ону боллооноттон бу балаһыанньатыгар че тугу хоруйуохтаахтара, кинилэр хайдах киһи буолан үлэлии хамныы олороллоро, туох интэриэстээхтэрий, нэһилиэктэригэр, төрөөбүт түөлбэлэригэр тугу киллэриэхтэрин баҕаралларый диэн манна бэйэлэрин санааларын хоруйаллар. Дьэ, чоно куонкурус түмүгүнэн бу айар үлэ буоларын быһыытынан жюрилардаахпыт. Дьэ, манна биһиги бастыҥнары быһаараммыт. Ис хоһоонун хайылларда Туох айар үлэ өйтөн хоруйу курдук буолар. Манна буллаҕына уһуйааннар туспа, алын кылаастар, орто сүһүөхтэр уонна обургу оҕолор диэммит түөт туохха сааһыраараммыт биһиги тэрийиэхпит. Темата буллаҕына, тон кинилэр тугу баҕараллара, хаҥа дьыл бу алыптаах киһититтэн Дед Морозко бэйэлэрин баҕа санааларын, дойдуларын кыһалҕатын, бэйэлэрэ туох кылааты киллэриэхтэрин баҕаралларын дьэ манна этэргэ дылы төрөппүттэрин кытта, эбэлэрин, эһэлэрин кытта олороннор хоруйуохтаахтар. Очону көннөрү гидроскутер дьэ туох эрэ диэн биир ноутбук иин биир тылынан буотах толору чопчу олох сыаллаах оруктаах. Оттон биһиги хааччахтаабаппыт биллэн турар кыра табаарыстар кинилэр ийэлэригэр аҕаларыгар тугу көмөлөспүттэрэ, тугу аһаабыттара, иһибиттэрэ, тугу билбиттэрэ-көрбүттэрэ буолуон сөп. Онтон биллэн турар сааһынан тахсан истэхпинэ биһиги да билбит эмиэ улаатан иһэр. Маныаха оттон үчүгүрдээх үчүгэй бириистэрдээхпит. Холобура, уһуйааннарга биэһэн тыһыынчалаах сертификат оҕо маҕаһыыныгар, алын кылаастарбытыгар биһиэхэ 70 тыһыынчалаах оҕо хоһо, онтон орто оҕолорбутугар биһиэхэ 12 сериялаах телефон iPhone, онтон обургу оҕолор 100 тыһыынчалаах сертификаты тутуохтара, манныктара үөрэххэ бардахтарына инвестиция быһыытынан көрүллүөҕэ. Ханна билсэллэри, хантан билэн Бу маннык хантан бланкалаллары Бу бланкаларбытын буллаҕына бу хаҥа дьыллааҕы минньигэс бэлэх иһиттэн тутуохтаахтар. Уонна буллаҕына бу анаан бу водный знактаах манна бланкалаахпыт. Бу манна толорон бараннар хаартыскаҕа түһэрэннэр электроннай почтанан биһиэхэ ыыталлар. Этэргэ диэри без контакта. Онуттан биһиэхэ кэлэн маны барытын хыныйан үөрэтэн хаҥа дьыл кэннэ тохсунньу ыйга дьэ хаҥа дьылбытын көрсөн бараммыт маны чүөйбаатык түмүгүн таһаарыахпыт. Сөп. Махтанабыт, эйиэхэ бүгүн кэлэнтэн бу чахчы даҕаны хонуну кэпсээбиккэр, хаҥа дьыл тыына кэлбиккэ дылы буолла. Онтон инникитин бу бырайыакка элбэх оҕо кыттан, бу дьиэҕэ олороннор үөрүүлэрэ үксээтин диэн баҕара халыха дии. Оннук. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук эргэни саҥардыы, малы кырааскалаан тупсарыы билигин биир сонун сүүрээн буолан киирдэ. Былыргы миэбэли саҥардыы, холобурун, Чурапчы улууһун Чыаппара Чурапчыттан Мария Слепцова үлэтигэр көрөбүт. Билигин культура дьиэтин үлэһитэ Елена Тотонова устан ыыппыт сюжетын көрүөххэ. Бүгүн Саҥа күн биэриигэ эһигини кытта билиһиннэрэбит Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин олохтооҕун Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолатын технология учууталын, түөрт оҕо күн күбэй ийэтин, сахалыы куттаах уран тарбахтаах Мария Елисеевна Слепцованы кытта. Быйыл сайын пандемия буолан биһиги дьиэ кэргэн ханна даҕаны айаннаабатыбыт, игин онно ол оннугар дьиэбитин оҥостуунан дьарыктанныбыт. Холобура бу 10 ахсыс үйэтээҕи былыргы мебели реставрациялаатыбыт. Бу мебель буоллаҕына эһээбит Слепцов Владимир Дмитриевич хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, Бахсы Алаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо этэ. Кини бу аҕалаах, ийэлээх аҕатын ыскааба этэ, мебелэ. Бу бастаан буоллаҕына улахан кыыспыт Валя фотошобунан проект оҥорбута. Бу мебеллэри киллэрэн баран араастаан краскалаан дьүһүннээн көрбүппүт. Уонна ол проегынан илдьэммит маҕаһыыҥҥа краскатын аахтарбыппыт. Ону ровно ааҕаннар бу барыта краската барыта тиийэн үчүгэй оҥордубут. Бу холобура астахпытына ол үөһэ былыр ньуоска угаллар эбит үөһэ. Ону биһиги үрүҥ көмүскэ майгынныыр ньуоскалары ылан уктубут. Иннэ икки дьиҥнээх үрүҥ көмүс ньуоскалар бааллар. Эһээбит аҕатын уонна бииргэ төрөөбүт убайын ньуоскалара, кинилэр сэриигэ баран өлбүттэрэ. Онно бу сахалыы иһиттэрбитин уктубут. Бу остуолу эмиэ реставрациялаан оҥордубут. Бу тардарыгар былааны тутааҕа суох этэ, ону биһи ыламмыт ити ыскаап тардарыгар тутааҕыгар майгыннатаммыт алтан курдук тутааҕыламмыт иһиллибит. Уонна миэнни краскалаан кэбистибит. Уонна өссө икки олоппос баар. Былыргы олоппостор, онно эмиэ краскалыыр былааннаахпыт. Ас буһарар муннукпун эмиэ киэргэтэн оҥорбутум. Бу кухнябар хаамы сөбүлүүр муннугум. Бу холобура джут сабынан приправалары инугар сиэптери оҥордум. Бу лук, лук, чеснок угарга эмиэ сетка баайдым. Уонна бу былыргы хобордооҕу буламмын эмиэ ыраастааммын оҥорбутум, тутааҕын иһин уларытаммын. Слепцовтар дьиэ кэргэн кухняларын киэргэтэр Бахсыттан төрүттээх Слепцовтар аҕа уустарын төрүччүтэ. Бу төрүччүнү эһэлэрэ Владимир Дмитриевич Слепцов оҥорбутун сиэн кыыс Валентина форматын улаатыннаран, дизайннаан оҥорон дьонугар бэлэх ууммута олус кэрэ көстүүлээх, дириҥ өйдөбүллээх. Сюжет көрөн астыбыт. Билигин биһиги салгыы тэтэммитин ыкталка баран иһэбит. Күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон интернекке да буоллун, ситимнэргэ да буоллун көрбүт истиэ буолуохтааххыт. Бу соторутааҕыта ди Турцияҕа ыытыллыбыт дуобакка аан дойду чемпионатыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт ситиһиилэммиттэрэ. Маныаха олортон биирдэстэрин кытта билигин биһиги холбонуохпут. Амматтан төрүттээх Андрей Федотов бу Турцияҕа баран финалга Санкт-Петербургтан сылдьар Александр Георгиевы кыайан аан дойду икки төгүллээх чемпионунан буолбут. Онон билигин биһиги Андрей кытта бу сарсыарда холбонобут. Андрей, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан, Андрей, кыайыыгынан, ситиһиигинэн бастатан туран эҕэрдэлиибит уонна бэйэҥ тускунан баһаалыста кылгастык кэпсиэҥ дуо? Махтал. Үтүө сарсыарданан, Сахам сирин олохтоохторо. Оттон бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, мин Андрей Федотов диэн бу Амма Болугуруттан төрүттээх буолабын. Онно бу бэйэм 6 сааспыттан дуобаттаан саҕалаабытым. Бу бастакы күрэхтэһиибин Амма улууһугар десантарга кыайбытым оҕолорго. Ол кэнниттэн дальше баран баран бу ситиһиигэ диэри тиийдим. Сөп, сөп. Бу Турцияҕа онон тэҥэ эйигин кытта Саха сириттэн халыҥ команда бар тэҥҥэ сырытта дии? Бастаан оҕолорго кыттыы буолбута. Онно өссө элбэх этибит, ол кэнниттэн бу улахан дьоҥҥо 10-ча киһи хаалбыта. Дьахталларга уонна эр. Сөп. Онотон тэрээһин хайдах аастай, бу пандемия кэмигэр тугу ордук бэлиэтиэҥ этэй? Ата тэрээһин үчүгэйдик ааста. Ата пандемиянан сибээстээн наһаа элбэх дойду кэлбэтэ, конечно. Ата бу олор 30 киһи оонньообутуттан аҥара диэххэ барыта араас сыллаах аан дойду чемпионнара. Ол иһин состав күүстээх этэ. Бу холобура барыларын көрөн билэр буоллаҕын дии утарсааччыларга. Отон ол аан дойду чемпионнарын барыларын көрөн билэбин. Онон иһин биир бар хас сыл аайы хаҥа ааттарын биир кэлэ тураллар. Олору эмиэ холобур темный лошадкалар буолаллар ба. Аха, то бу 2018 сыллаахха Нижневартовскайга буолан ааспыт аан дойду чемпионатынан аан бастаан эн кыайбытыҥ, ону тэҥнээн көрдөххө хайдаҕай? Ол үрдүк Онтон таһымнаах тэҥнээн бу көрдөххө күрэх. Нижневартовский киэнэ, конечно, быдан үрдүк таһымнаах буолбута. Улахан спорт комплекска буолбута уонна тобус толору элбэх оонньооччу дьэ, дойдута да элбэх этэ. Онтон эн күрэхтэһиибин туһунан этэр буоллахха, бастакы кыайыым быдан психологически ыарахан этэ. Мин холобур бу быйыл киирсэрбэр психологически уже бэлэмнээх уонна мин бэйэм кыайабы эрэллээх кэлбитим. Уонна маны иитиэххин баҕарабын, Андрей, холобура бу эн ситиһиигин көрөн төрөппүттэр холобура киэн тутар буолуохтаахтар, төрөппүттэриҥ, дьонноруҥ. Маныаха бу өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн дуобакка билигин умсугуйан дьарыктанар дии, сэҥээрэр, сэргиир оҕолорго эн тугу сүбэлиэҥ амалыҥ этэй? Онтон төрөппүттэргэ оҕолоргутун хас дьарык аайы төһө да ыарахан буоллун иһин биир дьарыкка ыытыахха наада. Күрэхтэһиигэ эмиэ возможность буолан Россияҕа, аан дойдуга барыта ыыта сатыахха наада. Опыттан барыта кэлэр. Онтон оҕолорго сөбүлүөм этэ бу тренергытын, тренердэргитин сөпкө истиҥ, дьарыктанын, уһансар ол кини ылар булла. Оннук. Махтал, Андрей, бүгүн бириэмэ булан биһини кытта кэпсэппиккэр, эйиэхэ инникитин үрдүк кыайыылар кэлэ турдуннар. Уонна бу эйин кытта баран кыттан кэлбит оҕолорго эмиэ биһи аппытыттан эҕэрдэ, махтал тылырбытын илдьиттибит эйгинен хирэйдэн көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, токудьук даҕаны уонна инник талааннаах, дьоҕурдаах дьон баарыттан, ыччат баарыттан биһиги киэн туттабыт уонна инникитин даҕаны үгүс элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук. Биһи оттон этэн аһарбыппыт, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги клип сүрэхтиэхпиттен маныаха билигин биһи студиябытыгар ыалдьыт бар, онон көрсүөххэйиҥ Аял Кириллин Күндэли биһиги студиябытыгар көрсөбүт. Аял үтүө сырда. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэ саҥа клип тахсыбытынан, күн сирин көрбүтүнэн. Махтал. Дьэ, уонна бу ырыан туһунан, ааптардара туһунан иин кырдык кэпсээн аһартара. Үтүө сырдынан саха мен олохтоохторо. Бу ырыа Ирина Колодезникова ымыытылыгар бэйэм матыыппар хайын тахсыбыта бу ырыа. Ногынан киэн эйгэҕэ тахсыбатаҕа. Ону кэргэним дойдутугар бу күһүн Кэбээйигэ бар Сэбээн Күөл диэн үрдээх үчүгэй айылҕалаах иргэ бараммын сынньанан бултаан баратаарыйа бу клибы кэргэним телефонугар устубуппут. Идея киирэн телефоҥҥа, айфоҥҥа. Онтон манна кэлэн баран Бүөккэ Бөтүрүөптүүн сүбэлэһэн, амалаһан, хайаан бараммыт ото бу клип оҥорон таһаарыахха диэн буолбута. Онно ото сыыһа-халты туттуулар бааллар. Холобура, телефоҥҥа манна вертикально устааччы диэбит. Үчүгэй баа каадырдар ону хитэн хаалбыттар. Ону титяҕы каадырдар горизонтально устанна хаалын хата үчүгэй клип таҕыста диэн. Итини биир дойдулааҕым табаарыһым Радомир Сергеев ылан таҥан оҥордо ити. Дигинэ күһүн таккын хөбөтө гынан баран бу ноябрь ыйга баян ыйыгар таккыбыта хайдах эрэ Хуоталаах. Маны хотон бу билигин даҕаны бу дьон хэргэ ити ситимнэргэ таһарбытын диэн эрдэтинэ. Дьон хэргэ үчүгдүк ылыммыт диэн көрдүм эти. Ону уопсайынан эр киһи урутуруккаттан ото өбүгэлэр бүтте болла эр киһи хакы эр киһи уопсайынан бултаан алтаан дьону ниитен ахатан олоруохтаах бу. Онно то ити клибы ити видеону көрөннөр эр дьон олох айылҕаҕа талаһыыта өссө күүстээх буоллун, бултаатын алтаатын диэн. Уонна бу мин биири бэлиэтиим бу холорун Юргияны кытта кин радио үллэбит маныаха кэлин бу биири бэлиэти көрдүм холобура эн бэйэн ырыа хуруйан хуруйарын элбээтэ диэн бэлиэти көрдүм ди холобура урут эн билигин холобура ким эрэ хоһоонугар Аял Күрүлүн Күндэл бэйэтин матыыбыгар диэн ырыалар элбэхтэ кэлэллэр маныаха дьэ бу туһунан этэрэ. Кэнники ырыа Уфсайнан мелодия кирер элбәті, билбәдим те. Ол гитара вынылдым наганы, үшөй кохан бар боллаганы, усаны ки тута ман аян кебе. Онна айдым наганы үшөй болла даганы, уфсайнан уолаттарга ыллык багалаг уолаттарга кайыбын, хибелибин. Онна то үшөй болла то студия бараммы да мен оттарым ылдыбыт. Онутон билинге бу пандемия кемигер үгүстү келбахтык жиэга ди айылгага ен хыджангын ен толкуйдар келбеп болуктарын себеби болу. Айылгага олок таккан хыннянын, айылгага олок хибей халгынна хиен, онна айылгага айылгалы бигге болун дем ыңырем допсы. Бу клип эн бу басты клибинде. А, бу басты маңнайгы клибим. Долгутула. Долгутула. Да хайда гавди бу клипке ылсан үлелидден. Маны хаттан бәйнер токуйда боллан, халын команда үлен над. А, бу манна бастан бек көбөтүрөп түн хөбелеш пиппет. Онну густом, манны густом ден оны тоқта профессиональный туга да хуак, оны валлагана интернет тиемет телефон густуппут. Ана ага күндүм кергенин ага табар, ол хүбелән амалан манны кадрдарга ки кая ден манны каябыта. Тон густамыт манна албыппыт. Тон монтажтыр бутагана хорок видеолор онну коннук болан хааллар дебиттер олен Константин Тимофеев ыңыран ити кыракы быстак видеолары профессиональный тугунан уступпут. Оны опсайнан таңан каямы дейт. Сөп тор. Бу оны бихе WhatsApp кыйтылар аял. Бу олу мәлже хөбүлән көлөбүн ылдырын сергибин дебиттер бәтин туһунан караты кепсе кепсире болдыр дебиттер. Мантан төрүттәккәне. Мин бәйем хун тарылуга кепенне бөһөлөгүтен төрүттәкпин. Бәйем боллаганы бу Аркадий Алексеев аяр бәлөгөр, даяр сакалар бәлөк кайтиллә, бу ыллы той хаҗабын. Легин онна түгенен туханаммын Аркадий Михайловичка бу гыджастарга, хакамшин локтактарга, эбеләгә хәбәр кытанак дорубияны багарабын, бәгатын карыстана хаҗын дем темит. Оннук. Оны никитен колубра айрулар туг буланнар баллары? Айруларга Ажо каддера ни херени дем. Офсайна. Ырыя тахара тахаран альбом орбук кихидем кеннеки. Хин ырыялар әлбәтләр, онда кабыллар, мустан әрәлдер. Аны маны кем барды холубра кихи килип ухулан килип ухулан бара тура диллер. Билбедим, каддарата. Тонны күдүк болар болду. Сөбүләтең. Билә. Себет чоны бихиме үйөрө көтүк күтебит, тегин студияга манны клиптах кирен келерген, билген эйин кыттетенге бихи көрөчлөр битигер аял кириллин күндел суор диен саңа ырыетыгар саңа клибин хүрәктибит бука бар болгойн көрүп кайын. Суала, тән ойуала, қаллаған буарга курбатак тойга. Күн сырдык уақтақ, ұтақсан уақтақ, санам ден болан. Үлем, үлем, ән дуарай, суара, көтүмө куата, тоуяр туара, кеңунар туалга, мен тойдум уала, тойгун туая, жолунан туала, турунна суалга. Қалың сіз уар, үйдәмәр туаруам, кутауат, оттом, ала. Каннатта боллар, каханта боллар, сакалы, тому. Ода оттон телефонун ылын ыңары. Чаğı быһы көрөнөр. Тебәтә ме күргән. Дә, көтөппүт. Бүгүн биһиги ылдьыттыы кэлэллэр билсиһэ. Аха. Арын солун ким дени? Гриша да. Гриша. Гриша көрдү? Начата Гриша. Алексей. Тугунан жараттананы Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Подаю. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Тугумит бизнесмен ин оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Красавчик. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Күндү бастыбылақ көрәчілер бит, сәтігіл әгені саңы үміт көңгер үйду көрсі бит, бу бүгінгі бәйінделіктегі перген үргені бату Иван Норманович себехіне кетті бар бұт. Онна ти курдук биһиги наһаа үчүгэй клип сүрэхтээти биттен оха манна көрөөчүлэр бит эмиэ баҕа санааларын этэллэр аял Кириллинга күндэлгэ ситиһиини уол бастаан ыллыырын хаҕана манна Маалыкайга Аркадий Алексеев бөлөҕүнэн кэлэ сылдьыбыттара наһаа үчүгэй кэнсиэри бэлэхтээбиттэрэ эҕэрдэбитин тиэрдэбиттииллэр. Мен хайдар бу ырыны истен клибы көрөммө хайдар аны туромун үҥкүлүөхпүн иһин баар. Хайдар Уонна Эһэргэхсийэрди. Аха, инне биһиги бу сахабыт сирин киэҥ нэлэмэн бу айылҕатын, уратытын, баайын көрөммүт биһиги сөҕөбүт уонна бу курдук эмиэ билиибитигэр билии эбиллэн иһэр буоллаҕа диэ. Билигин кэлбит кыракый бу билиэме көстүбүтүгэр эһиги дьиджитергитин ааҕан тиэрдэбит үтүө сырдынан нам улууһун бастыгы хомустаах нэһилиэгэр олорор күндү бэйбитин Константинова Светлана Георгиевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит үтүөнү кэрэни уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт Дьокуускайтан уолун Александр дьиэ кэргэнэ эҕэрдэлиир. Дорооболоруҥ наһаа да үчүгэй клип биир дойдулаахпытыгар махтал Сунтаартан диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Мирнэй оройуонун Удачнай куоратыттан эҕэрдэ диэбиттэр. Салгыы барыбыт үтүө күнүнэн булт булка сылдьар булчуттарга эҕэрдэ байанайгыт куруук тосхойо турдун миисэ хунтаартан хоруйдум диир. Билигин биһиэхэ тэттик хонунарбытыгар күндү көрөшлэби кириэхэй. Дьэр ол курдук оҕо саамай сөбүлээн көрөр Baby Shark диэн ролига Деспасито диэн ырыа рекордун Ютубка куоһарда. Оҕолор Акуленок диэн үҥкүүлэтэр кэрчик мультигы көрбүттэрэ сэттэ миллиард төрдүн аҕыс мөлүйүөҥҥэ тиийдэ. Санатан эттэххэ, бу иннинэ саамай дьон-сэргэ көрөр видеотынан Ютубка Деспасито диэн 2017 сыллаахха хит буолбут ырыа клиба этэ. Клейн Айркар диэн көтөр кыахтаах тимир көлө аан бастыгытын халлааны дабайда. Тимир көлө бырыйыгын ааптара Стивен Клайн диэн аэронавтикаҕа уопуттаах киһи буолар. Тимир көлө айаннаан иһэн трансформацияланар кыахтаах диэн суруллар. Ол эбэтэр суоппар эбэтэр олорсон иһэр киһи тимир көлөттөн тахсаллара ирдэниллибэт. Барыта тэҥҥэ буоллаҕына бэрэбиэркэлэри этэҥҥэ аастаҕына үс-төрт киһи олорор миэстэлээҕи оҥороллоро күүтүллэр. Ону тэҥэ бу маннык ураты көтөр кыахтаах транспортка лицензия биэрэр туспа хокуон хамыыһыйа тэриллэрэ күүтүллэр диэн суруллар. Биһиги тэттик онуннарбыт бу бүгүн күҥҥэ ити курдук күндү доҕоттор эһиэхэ үтүө күннэн сэтигүл эҕэрдэ болду. Уонна үгүс көрөөччү кутун туппут саха сатаабата суох диэн кэрчиги ыытааччы биһиги биир идэлээхпит Айта Константинова бэлэмнээбит сюжетын биэриитин салгыы көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт уонна бэйэҕитигэр сөптөөх сүбэни тускутугар туһанаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук. Уонна биллэн турар бу дьаҥ-дьаһах сатыылаан турар кэмигэр, бэйэҕитин харыстаныҥ, элбэх дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьымаҥ. Биһиги манан Ньургуйаны кытта бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Сарсын эмиэ үрдээн диэн билигин бараммыт бэлэмнэммит көрөөччүлэрбитигэр интэриэһинэй биэриини бэлэмнээрибит кэлиэхпит. Этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриибит саҕаланар. Дьэ, бииртэн биир күн аайы талааннаах дьоннору кытта биһи көрсөбүт. Бүгүн Уус Ким Петровка ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ, бу мастерскайыгар үлэ-хамнас бөҕөтө буола сылдьар эбит. Ким дорообо. Дорообо. Дьэ, бу бэйэҥ үлэҥ туһунан, бу дьарыккын, бу талба талааҥҥын таба тайанаҥҥын, бу үлэҕэ кубулуппут эбиккин дии. Дьэ, хаһааҥҥыттан бу уһанаргын саҕалаабыккыный? Уһанарбын тон урукаттан кыра-кыралаан уһаначчыбын. А так под заказ 2016 сылтан хаҕалаабытым буолаах. Дьэ бу дьиэҕин бэйэҥ туттубут эбиккин, мастерскайгын туттубут эбиккин. Сүрүннээн бэйэҥ оттон бу тугу оҥороргун сөбүлүүгүнүй? Уонна биһиэхэ оттон сүбэ көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиириҥ эбитэ буоллар. Мин элбэх бу арааһы бартын. Элбэх оҥорон баһаах. Үксүн тан дьоннор хакастыларынан бу. Олоппос, орон диye курдук үксэ хаам-хаам элбэх холобур хакастылар. Сөп дьыбытын аан бастаан бу уханыан баҕарар киһи туохтан саҕалыахтааҕый, ханнык инструменнары ылыахтааҕый, ол туһунан миэ хүбэлээрэ. Бастатан туран холобура маннык истэлэрканнан уһанар буоллаха хаам-хааман бастакы туран будук надо. Устур-устур станок. Фуганок диэн аттаах. Маннык надо, уонна чэ быһарга бу курдук. Бу универсальный станок. Быһарда, уонна ти холобура олпоско били пааһанга харда. Уонна самый главный инструмент это холобура бу торцовочный ба. Холобура под размер уровня быһаттыр холобура 9 градуска, 4-5 градуска. Уонна все туох рейс. Араас инструмент барта бар эбит. Бар. Үчүгэй баайтык бартын миэстэтигэр орун оннугар барта турар эбит. Уонна тон холобура туох ыарахаттар баалларый холобура бу маһынан мебель оҥорон таһаарааһын, орон иин сүрүнээн оҥорор эбиккин дии. Ыарахаттартан туох диэххэ да холобура мас туох ыарахан хоҕус. Мас буларга. Тоҕо диэтэр буолана манна били үчүгэй бааты курдуллубу тии мас именно атыыламаттар. Барыта били туох обычный сушка. Били таһдьа турааран курбут мастар. Ону ыллаххына холобура үксүн буолана биһэ били туох первый, третий сорт диэн буккуйа атыллылар. О аата буолана били тэһин бир мутуктаах, оннук маннык буолар. Трещина буолаабыт, саламалаах, хайаабыт, оннук маннык. Ону буолана били көрдүүргэ ыарахан баҕалаах холобура. Дьону көрдөөн барыңын сылаңын дьиэҕэ халаманна курдуккун аада караты холобура. Инчай маһы ыллын дааны хаямар бакын бу, оһонон бакын бу. Бу. Онтон эн бу хантан үөрэммиккини? Эн удьуоргар баарду, уустар эбэтэр бэйэҥ хантан эрэ көрөҥҥүн үөрэнэҕин дуу? Онтон хаамай туох бу билиҥ үйэ холобура интернет, интернеттен үөрэнэбин холобура. Инстаграмҥа шоба каналлар баалар холобура. Уһаныы туһунан оннук ман игин араас туохта тустарынан, албастар тустарынан холобура. Олору иин көрөбүн, онтон үөрэнэбин холобура. Дьонтон эмиэ көрөн үөрэнэбин. Оны кырырдахына бу холобур туоре уһанар иин талааннаа атыҥ дуо? Кыһадьан тэһин бар да, оны манан уруйдааччыбын. Так, ото оонньуур оҥостооччубун, оны ман оҕолор бар оҥостоллорбут. Ол курдук оонньуур оҥостооччубун. Бомба оҥорон мен эстерээччибин. Онтон холобура бу мебель ыйын оҥороргор эрдэтинэ киһи бу математический холобура иһин биир бартын суоттаан учуоттаан оҥорор буоллаҕа дии. Онно ол холобура төһө ыараханый? Холобура математика өттүнэн осынан грамматика өттүнэн ады мөлтөхпүн. Онон наһаа ыарахан буотах го. Главное тон та боростуой бар размердер гыннар хайга. Туохтан ыарахан холобура. Мин ол үрдүк үрэхтэн математика им буотах. Хene жон жо. Тора сыһан орахан, конечно. Оннук сыһа бар хаан бар бар болор холобура. Идеальный ден суох. Бэйэҥ оччоҕун оҥороҕун да бу мебеллэри игин? Онтон үксүн бэйэм Эбэтэр бригадалааххын дуу? Хо, табаарыстарда табаарыһым бар, холобура табаарыстарым да бааллар, холобура бииргэ үлэлиир холобура хайынан тутууга үлэлиир. Ата биир уолум буолана Верхоянскай дата Потап Владимир диэн бииргэ уһанар уолум. Кини дьонугар көмөлөһө барда. Билин онно үлэлиир уол. Келиэхтээх хотуру. Сөпчэ, биһи бүгүн тугу көрдөрөбүтүй көрөөччүлэрбитигэр? Онтон бүгүн бу туох диэн көрдөрөн көрүм. Холобура наличниктарга, мебельгэ тутуллар туох бу маны кергел бу крестик курдук квадрат. Оны егер крестик тағы білін қолар скандинавский стилінден мода болақ өтті. Оны күрді қайы. Онны бияға тоқ наданы, холобура? Бияға олана холобура фрезер надо. Самое главное. Фрезер. Бу оны любой фрезер гыманы копирдах тем болар. Бу копира надо. Оны маны тух қахар фреза. Обычный треугольный фреза холобура. Ага. Онтон Ара мен фрезан хух боллағына стамесканан ен табылын хөп таманны кохур. Ото стамесканан каята ката булын хөп гынан баран наханы аккуратный бу болот. Оны бу кудук хамын главное бу шаблон оңстан маннык. Боро оны ман тейманны киралар булын нады манны. Маннык хөп. Оны оны колора бу копировальный денин бу хәкәйн бу мантан тайынан манан хайыр колор барар. Инде бу квадратын ора. О кәнне колора манан квадратын итен барам бу хәкәй урут. Оны колора бу манан итен берет. Онто мате би кудукадан берет. Оча бер крестигин ора хәр колора. Билим мана оңорун көрүп бүтүн хәр колора. Бу тоох махай? Бу титмас колора. Кандыгы сүбелигини ордук кайдах материал бу уханарга септөөгөй. Онтон бия хакайригер буна үксүн тух бу. Хам бес болар, оны тит болар. Те оны бидемет хатын ба болар. Онт уханарга туттарга хаптарга бес үшүй. Аха. Колор кая барбат, эрие барбат. Онтон бу титин эмете техин маны гыдан баран хоргор сахнан кая бар алыр кай. Ата үшүй масами. Катана холобра. Почти дуп-дуп. Ото холобра кере аңар маннык охордорон урон хепту. Холор мен бәйм эми маска охор техерихпин барым же. Орон бу. Жара баробалан көрөк битере билген. Билим баробалан көрөк бит. Жа бу материал бытын ыллыбыт. Бу туох бут этэй? Бу туох текай, приспособа декай. Приспособа ну лабыт, онна бу кудук еще ватык бу манна туохта ограничительдах. Манна ман сая хабит. Оны мана карата бут мен тохорну туттарай манна хакын наватын кудук холбора. Оны ман тебидин бу дулан удут жибатык. Онна бу струбцинанна манна тох бутар туттаран кебет. Остол бутар. Үшүнтү күскө хамсабатын кудук. Күскө туттардыбыт. Онна фрезабытын эргеден керек оны. Батарып. Бу квадратны ордут. Билген крестигин ордут. Крестигин бу мантай битин алат. Бу дыхакай бу простой бай. Бу барта хоттан оңолдор чуатык, чептиге оңорго. Маны көрөбөт. Оны ламан кабан. Диго дегеде пилиманны. Мин гынан көрөм да. Анда. Түһәрен көрөм да. Түһәрен көр. Билим кол бар, чуатык. Оны бу дик бу дик тахаланган, бу дик бар аманы. Бу баттанар бу. Колор тутамма. Икилген та, мана кол бая. Маны туттум. Ага. Колор буллара якара. Ага. Тутара? Мен маны аңар туту хожем ди. Сәкөч. И туара барда. Карадык туара барда, чи ничего. Бастыга ничего. Ага. Бу бу курдук оттон кихи опытран ихер булади. Ага, опытран ихер кара. А, жуаны тоғыр, тоғыр, ылайт. Бу курдук очуйба хор болан тасырып. Бу фреза оксенан кини орта ханата төһөнү, кулубура кихи болан кахан барын урон сеп булади. Обычный китайский фрезалар тон 3 тыһынча, 4 тыһынча. Онтон колору бу макета бу ана 12 тыһынча болады. Мен алар мағана. Билген билбетем. Сеп. Оны холобура билген эти рамка еген орохторун баралар де. Кераңардар оны эн холобура тугу себелеңетей. Рамка оңорорго. Рамка оңоргонтон холобура маны бир ол көрнәче дакпен. Окене бу оңорajар. Рамка оңоргонтон маны Эме фрезанын оңоролар де бу. Ага. Простой бу холобура махалават. Квадрат кына устурустубут холобура. Ирес мускус хоппалана холобура обычный устругунан да холобура устурустук. Аны оңороо. Онна бу фрезандан игнорant фрезалар балы бу холобура. Арас оғырда парты бар холобура. Фигураларда. Инан ламбан бу кытытын токанны хөбүләп маны кытытын фрезала хәбит. О кентен бу 4-5 градус обычный биннен бу хәп холобура. Монтор соғышнен хақ боланы, ежі устусланан эми бай хақ боланы. Онна бу кәндин холобура фанера. Фанера. Зилканан туттар буттар. Бу бастан истептер дагы бу көннөр буны. Туттарыгар антан келим аны улахан ити бистелет тахмин. Нейлерден онун хай бит ол. Бил хаңы берин хаҗар оле хинке нябили пас инен оргу берип бетан. Бурса дөн оргу. Ото клейдир боллах битчеманан онна биле мас клейден. Мас клей бе хап. Оны ламыт краскалан кебе хебит. Краскалай хебит. Бу күдү ба хебит. Ман атакты хеп или уенер кне хеп. Билигин жамана рамка мода тебе болла деме. Мана кахады кол бай кахап кол. Ким төр бак хайда фантазиялагынан бу холор. Арасын менен отдел краскалы кахап. Жа ким бихеха билигин ми бир сүбе ама берига. Ол курдук бихе билигин тугон оробдуй. Билигин бихе тугон оробдут. Карниз оробдут. Бу карнихи колбара тукутуп тукап. Түннүк наличнига, ыскап үйәтигә колбара. Каминга Камин оңорорго медиа. Камин оңорорго. Туох бар деп туха. Бу материал бут биһинен наличниктер ден була, же атыланарыгар. Бу мас обычный маханан колор устурустан каян колор под размер маннан оро. Он хай. Колор бу манны курдук. Отдельно жылдар бар да. Колор манны маса устурсут квадрат. Хөбүлүр фрезавытнан фрезалыут колор кырыт. Охор төһөрөбүт. Онтон колор арыт чакаран алабыт. Онда манны эме каян бар эме фрезалыут. Бу үчү бай охор деребитте. Маны кайда хоңоро хосеби. Били маны оңорго көдөрүям колор. Онтон бу манны кылабыт. Маны колор бартын колбатлайт бу мен маханан. Оча бия манны ток болар. Карнисенер бу колор. Бу манны болар. Камин оңоро кап манны колора. Бу колор миниатюрный тохаҗар. Атак түнүккә дә уры кап, аны дүтәдә уры кап, колор каминга, скапка, әлбәк ток кор да ток. Сөп. Терәп. Билген бу туган капсем. Сейли. Ити холобра. Бу дентикула денер. Квадратиктер колор хаҗалда манны. Манның оргы холоры обычный бу кудума хастурустаты холора эрека. Онна кен тух. Так, оның оргы тух надо. Бу фрезерный стол дейман холора. Бу жетте. Онтон фрезері тух трайтан дет. Мен Москвадан кастабыдым. А так манны холора жоннор бәдәре мен остокторун хеп обычный фрезер лаган. Онна таңнар олордың ахан. Темир лиска хаян баран. Хама дишиктер. Охана жоннор бәдәре кыйлар бола. Оны коңор оңостоллар ха. Остолон орома холо ылдыс оңорома үдүтө таңнар хая. Онда манны хәкәй нада холора. Хүрә хәкәй бу. Әме биле өйөнөр. Әме борстой ба холора. Фанера хаҗар. Ман трябилла холора тугон карас барата. Онда бу обычный фанера наман хүрә тохта. Төттөр тар бар батын ди. Холора ман гер хүрә кәди холора. Манна да бут. Онда кенетер бу күдү шуаты хүрүттән кәбет холора. Белет тибит. Белет этлән кәбет аха. Теңнән барам. Карандас холора. Төһә канар гынан холора. Ким кайда билирден бу холора. Ким кайда. Кынарда. Чәрә, бараман көрөк. Колбаны үрден көрөк холора. Бу бир түтен орын көрөк бит. Харасы. Колор бар үстü. Оны бу треугольный фрезалардан баран колор. Маны тутабыт. Күстү тутан баран колор. А, диде. Ити кудук сагартан сагартан ел колор. Карама. Бу квадрат тахан келди. Маны бихелан шуаты шлифовкалан келди. Шлифовка кайыт. Шлифовкага бу мантын ен кыргызын шуаты аккуратно хабартын. Чабыйда чыгартып чабыйдан. Ну, зато кыргый болот болот. Сеп. Онтон салгы иде наличник бутның орухтах битте. Колорус наличник бутына кайда тен кайы? Бу дүтө урын көрүп кара. Бу келгеп бит бу хинжер. Квадрат хинжер. Келесикте квадрат. Чөбайды көстөрдү. Онтон колор улан таңдыбыт. Маны шуаты хамарыянан бәбәләре туттартан кебет. Самарыянан тохорунан тугунан багар колора. Келейди, келейди. Манана ман туттарабыт, манана ман туттарабыт. Оны колора бу. Бадара колора ойоктуру маны илен кебет. Шөбә топ болан тахар колора. Келейди бит булади. Эбитер тутатына самарыянан. Онто колор мана камин болана. Камин гер бәйтер ман туттара хеп колора. Кайда пар туттара хеп колора. Ким кайда фантазияланы. Манны? Манны ортодор эме охорон орын бири кайып колора. Кыһын. Били тугунан да гипс санан түспүт охору да. Манны колор мен токтан Алиэкспресстен бабыт. Анта хакасы манны. Или ман хак хак мен орын токтор балар хакы карыс каллары. Оны маны ура хеп. Ортодон буларым бара. Шуа булалар. Олох атын буолар дии. Аха. Бу колора кытылары мантара буолар. Шуата. Итте. Камин да болан хеп түнүк. Холобура стакан ыйыыр кофе, брейк даҕаны уголок оҥороргор муннук. Колор пол пол коңортаахан колор манна. Ким тубу хайырына. Дьэ бу маннык наличник оҥоһуллубутун бэлэмин көрүөхпүт. Эха аан бар холора. Маннык камаранныр. Таһы турар. Бу улахан орон оҥорох дьэрэбиккин дии ки. Бу маны оҥорорго, бу расчеттурга игин төһө бириэмэ барарый, уну төһө уустугуй, туох уустуктааҕый? Тон устук арас арас болор холобура устуктара. Холор материалын расчеттаһына, оннук маннык. Маһан булаһына. Холобура киһи биэрдэ бу хакаас оҥорор була, хакаас эйиэхэ биэрэр буллаажи. Ону бастаан көрөҕүн. Холору маны оны кини хаябыта. Интернеттен катскалыны питете. Холора. Бу тух орон болан. Холобура орон туга төбөт төтө холобура. Бу хите краскалана илик холобура грунтовкалана ман турар. Маны билин келин шлифовкалык бу маны горон болар холобура. Кенинен тухтардах улахан ба стойкаларда. Маны неме холор орунда манан бар болар. Улахан уонна өссө эбитин тухтардах эти кыргойын холобура октубатын деп тухтан люркеден эрде. Оннуктаах болар. Кытылах. Вот. Онто холобура маһын иин расчеттааһынын иин төһө таба таянаҕыный? Онтон маһын расчеттааһын онтон арааны бу хорого буан тиибетте буола. Тоҕо мен тугум мастерскойум кырабаа бу. Ата үксэ маһын баны белем бар булач. Бу үөһэ көрөбүт үчүгэй баатык маннык барта белемнен турар эбиккин. Ата бу биден эрер маһын. Быйыл мас отой хух. Эми бәйти сезонуттан иин тутулуктаах булаади. Осына хаамы ырыхан ти буолат. Мас пулахан ырыхан буолат. Колор миэха. Бу туох материалы? Бу холобура обычный бирюзовая фанера ден. Мана ол Төми под размер быһаттан кая. Кини фанера туох хаамай тугу ден туох красканы оборор бет холобура. Төһө дукурун токкалаабытын каябытын холобура мен манан барамын кайыбын. Бастан шпаголёвкалык надо. Холобура быһан барамын таңным ди. Таңан барамын шпаголёвкалык надо. Туох ба били сааһыгар быыһыгар барытым микро трещиналарыгар шпаголёвка кирен бөйдүрүн курдук. Аха, шпаголёвкалыгын шлеп пуйду. Краскатын оборбатын курдук. Аха, краскатын оборбатын курдук холобура. Шлеп пуйду, оны көстүтө шүй болор бу холобура онда. Аха, о кентен сөгөрүн токкалыгын, о кентен сөгөрүн токуду эми хайын краскалыгын. О краскалан барамын өсө эми шлеп пуйдуун холобура. Онто кентен өсө краскалыгын, онтон көрөбүн холобура. Кухан буланы өсө кай канада болор. Энди шлеп пуйду краскалык канада болор. Төһөр оңорону бир орону холобура. Онтон Эки меселе орону ча. Эки меселе орону примерно обычно стандартно оңорорумун холобура тух. Неделейин курдук оңорон булах. Онтон мына тугун хорогор бана ырхама токтот деп халачыла. Онтон Ырхан материаллар, эскизтар. Колор бурону ыяңар болду була. Стойкалар эми болана туох болар. Маны бурус курдук болар экен. Оны маны бурус буруһунан ылан оңорас бәкин бу. Оның орда холор эрие бар ала трешне болалар. Онан холор бурустаргын эми устурустан каян келейден оңорукунада. Келейденен келейдеми туох туох болар. Эрие барба трешне алмат болар. Онтон кини курар, катар, жантан тахсан келер Краска булаажы. курунада, хайыннада, упаковкалыхынада. Олубра тугу үксүн хакастылары жоннор. Хама хамайча тух олоппос орон. Оны чарор туалетне столигин хакастачла. Карак искаптар, перехошкалар, ин колбура. Колор же размерыттан ин булаажы индивидуально. Эбэп колбура. Магын атылар атыланар мебель колбура. Кинер багар бут размердарынан, тохтаранан болбаппа. Олен син бир төһөдааны аныгы бу бутун иһин, төһөдааны мебель элбааны хин бир маннык уханар тух хин бир нада болор колбура. Оны мин санаа бар отоны үйелээх та болор булаажы. Аха. Масан хop каан бар те үйелээх болор ылдыс бутаагарин. Кини селнек бу колбура. Аягын бәдин хэке. Онтон ылдыспын опилканан оңолду туохча. Үйедэ хоуккара. Аха, үйедэ кара. Ну, модныйдан жонорго шей боло колбура. Касара хыл турордулар колбура. Турорманыр колбура. Улардаллар. Улардаллар. Аха. Онтон жежиңнякты үйелээх турордугу багар булактан колбура сордук баа, конечно. Аха. Бу маханан уханарын таханан энесе тимиринен оңоһугу боровалан жа бу охоңстубу деп кинсер. Ылла дааны кихи маны оңорбот жа тугаре бир талааннаах кихи оңорор диханыбын мен бир бэйэм. Оны хайдах жа бу охоккун оңорбуккун тугунан кепсәре? Эми тух бу барда билиңги аныгы интернет көмөтүнөн бу. Жабилин оһоппутун көрөкпүт холбора. Оһоппут болана будурар. Мана отдельно вона туху доңумут. Перестройку ду. Келем аны бир офтапын. Жем хетете хок быйыл хан кийбит. Мастерскойым даны жемде үшүйдү хетете. Холор охого интернеттен көрнөн бутум. Бу манып болар холбора. Дигенен оңохото простой. Тыга жонайын холбора бәлере ондан оңостуктарын хеп. Холбора бу билген айрык посоп тойдыр үлери турар. Аха. Бу манан буны бункерда, ха? Маныкин идея дем буны холор толормас халы манан алараттан. Оны бу дикеттен бу аныттан уматан аха. Күлөр асы хириттен уматан. Оча кени бу төтөр умаяр бу. Оны ти токтан заслонкалах, он тудун хама хама каратур ора. Оны ачана а жумаяр кени холор. Оны сен артак Колора эми тухтардах халгын кире дополнительный каяксарда биле. Хитер умай батах буруата халгынга реакциялан эми биле умайрын куддук дожиктен колора. Дожик пиролиздик газыктен. Колора оны тоққа котел холмова дете кай тоққа бар. Ютубка даганы интернет интернет Котел туга? Котел холмова де. Холмова ден, да? Котел холмова де. Колора меха колора мен жем алтал талах кыркыджы. Бу мастерской холора мен алтал талах. Мана холора примерно бу курдугин халата кона хукканы бу турар холора умай умай. Холора тыжын көрүн анча туара болот. Холор гаражка, мастерскойга. Мастерскойга турар. Баникка турар холор гараж. Очо бәң сваркалыгы нигинде? Аха, сваркала. Бу темир бутын, оны бәң сваркаланың ордунда. Аха, холор ман оголна Ого бәт нантылас тақым ынырхын алақ болады. Оннук бу. Онтон манна холор темиргер 15 тыгынча бут. Екі темир бут. Балтарадан 3 метрлер. Бири 4 миллиметр қалыңдақ. Исе түтө, умайыр түтө. Онтон тахабы 3 миллиметр қалыңдақ. Истернен бут. 15 тыгынча бут холор. Чөнки тете онна электродка, онна болгарка тагар уһеттен гутуп барта болса. Манна келин автоматически токтур кайып, манна прибордор баалар. Компьютер бар булар, эт компьютер аппарат манна. Манна вентилятор холбонор, манна термодатчик холбонор холбор, кирехде хана. Очо оны тугун турар ахан холбор. Крадын турар ахан очо кини автоматически үлелги болор холбор. Токсо яргыннан вентилятора үлелән болана кайыр үрен берер. Онта харити яргыннан арксала вентилятора. Охону муллар, о кудыкына кына өссү хундук барар холбор. Өссү хундук майын холбор. Колора жега хоох кемгер уматан берер буллади. Аха. Колор мана чогона неме берер. Мен маханат тогум, иннегенен өсө мастер гөнү май бу токтар. Аха. Чогонан кана кайсы хундук май холбор. Кимен өсө тох баганалахны бу күрәчләргә. Күрәчләргә антон тох баганам ден. Антон хебилер жылагатынан жыртанын депин хеп колора. Хебилер дагатынан колора. Колор мени эрде болана тугаты бу. Эми разы маннык ту хагалан бабадак булам де. Жоңго каян оңорон. Эрде оны хобби кудук үлели хиртам колора. Угана каян бэм бэм бэбер. Онтон келин ханабыт онто эми колора жоңго мен адлах бу колора. Билигин бу колора услугу кудук үлели хижабын колора жоңго мен билен колора. Иннигин онтон эте жоннор хебилер жала туктунан жаркытынан жарктанын колора ким истенер, ким ухана, ким рухуду колора. Онто ибит колора. Ол кутур нады бу неме хеп колора. Сөбе яхамақтал ким, жа ити курдук саха сатабата суох, сөбүлүр жарыкытын таба таянаңы, теме сүрүн жарыкын орохутун сөп, кәлер бериге күрсөк кадері.